In this update, Nationals slamming the opposition for not supporting changes to the Crimes Act. Parliament's today voted through amendments letting businesses perform citizens' arrests, allowing harsher shoplifting punishments and creating offences for assaulting first responders. Te Pāti Māori's Orini Kaipara says the cost of living is forcing some to resort to petty theft. Taking kai from the shelves of supermarkets to feed their tamariki, their parents and themselves. Nationals' Rima Nakle says she supports victims' rights. I'm sorry to our shop owners in South Auckland that have to listen to Labour and Greens and Te Pāti Māori say that their rights are actually not important. The Prime Minister's off-the-cuff show of interest in an MMP referendum resembles the origins of the last time we changed our parliamentary system. Chris Luxon today said he'd like to get a public vote on MMP if returned to power. Senior political correspondent Barry Soper says the first referendum came about as a fluke. David Longy mentioned in an election interview that he would favour a change in the electoral system. Jim Bolger said, we'll follow that up. And then he had to make good his word. Disappointment. A lack of a project pipeline means many skills used on Auckland City Rail Link won't be needed anymore. Commuters can step into the city's new underground for the first time from September 13. KiwiRail Chief Metro Officer Bevan Asink says other infrastructure projects are potentially ahead, but none of this scale. It's more the IP, it's the knowledge that they gain that we will lose, because unfortunately there's just not that project to go on to, and those people unfortunately have to go overseas. The tourism industry is preparing to shape a new school subject aimed at bringing more young people into the sector. Tourism is one of 9 new subjects being introduced for years 12 and 13 from 2029. That's news. In sport, former Warriors player and coach Ivan Cleary is mellowing in his opposition to another NRL team based in New Zealand. While the 4-time title-winning coach would prefer the Warriors to continue as the sole Kiwi club in the NRL, he does see the merits of a side based in Christchurch. The more and more I think about it, if there's going to be another team, then I think there's a pretty good chance that it might be over here. So the game's growing. I guess it's just that balance between expanding too quickly and consolidating, what's going well so far. Coach Bev Priestman believes the football Ferns' most capped player will help take the Wellington Phoenix women's team to the next level. Abby Ursig brings 146 caps worth of experience. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Radio Samoa. Taslima Ivatomu. Party rock. Yeah. Shake that. DJ. Every day I'm shuffling. Let's go. Take it. Hey. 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 Let's go. Mafua angalia ole
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Attaining some things accessible. Even if I need the best thing to see them. When I know when I need it, I get some. When I need it, I wait till I know see them. Since I'm attaining some things accessible. Even if I need the best thing to see them. When I know when I need it, I get some. When I need it, I wait till I know see them. If I let you know that for us, it's the second of the family. I'm killing some sao ma my and the world. Let for us, it's the second of the family. I'm killing some sao ma my and the world. DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Chemba nga ilke, fa heba may lagonga.
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. americano. Quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capelli ai no più. Faccio non mai che ma non so che fai, mai fa male schifo. Parli con mai sono lontini e passa con le spine. Le nome tua ma le gioia in acqua che poi va o ma ne so. Le cago che le ngai ai che sono tua ma lo loina. Au so amore.
DJ. Yeah.
shuffling, shuffling, shuffling. Like that boom boom pow, them chickens jacking my style. They try to copy my swagger. I'm on that next shit now. I sold 2008, you sold 2008. I got that boom boom boom, that future boom boom boom. Let me get it now. Boom, gotta get that. Boom, gotta get that. Boom, gotta get that. Boom, gotta get that. You are the amber of my eye. You are the river flows by and by. You are the street light, takes a shadow of mine. Smelling of the breakfast in the morning time, checking my feelings deep inside. Like you, baby, having a lot of smile. You are the only one in my life. Be with me till the end of time. Baby, it's mine. I see the tears falling from your eyes, like the rainfall from the sky. Please come inside and close the door behind. Lay your troubles on my shoulder, put your worry in my pocket. Trust me, honey, the one and only lover. Come on inside, I want you to stay. I can wipe your tears away. We'll be okay. Highest mountain hard to climb, just a star far from the sky. Like the honey raining in my mind. I can give you everything, my life, my heart, my family. Oh, darling, will you make me please? Come on inside, I want you to stay. I can wipe your tears away. We'll be okay. Every day I'm shuffling, shuffling, shuffling. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Suma ea, supina ngalo, ia avea oimo. Ole mawai, sa imo ilepo. Esa gali, nane utalan, ulo ifatue, utata vale, malo etino le ulai, utata ngasi. Talofa Samoa waule ne yokas futialu awal suia lingila wala kio aeva mai ina se fulu lima iva kolu amo Radio Samoa
Me vela a. Sipe patalo o loa mo au whataunga I le Pack and Save Ball in E-World. Pe o tu fuafoi lau tāwale le bango le BP. O whamurianga nei mai le DC Sao. Pe a e malo I ala tu sei I aso whareile te tasi. Lafo sau topa tolus fultala besili atu. E maua I loa avaroa I le sei. Whapena foi pe a lafo sau se le ni e tolus e lau tala New Zealand pe sili atu foi I Samoa. I le MyCash a le DC Sao. E whaunga I le ClickX. E lima whailonga ta I se lau tala shopping vouchers. Ma le lima petrol vouchers ta I se lau tala. O le aseina I aso whareile te tasi. E ia inga o le rei whabitoa. Seki a DC Sao. Mom, Dad, I see e te lua pisa so oi. E whē e alu so oi ai, Mom. E whaalu ai tato tupe. O te le lava. Le lua misa so oi a uluma. O masini poka. Ua mafu ai le vevesi o lua. Ai whaafufunga fo'i. Wala au nanga. Ale mapu maia. Ile o valusulau. Lua tasi, lua. Tala no iai. Paaso le mu iai. E mawai lo o lua fia. O valusulau. Lua tasi, lua. I love you, Mom. I love you, Dad. O fia tu factors yona no ngā tupe uma. Ai asa tupe se whai paipunga. Pili laiti po oso fale motu. O le Trust Finance Mortgages ele e se tutonia lato Perkers. Mana au noa le olua o, whalua lua, olua lua tasi. Betanga iane I le trustfinanceMortgages.com. E ia inga whapitoa. Trust Finance and Mortgages. Finance solutions you can trust. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy le nei. Whaafafonga ma mai mo mai bea I le Radio Samoa. Yeehaw! O le taimele tula mai lua se pulu ono minute tāre o le tula e fitu au ina muli o tātou tala e pēna whaponga I le so. Sta venga ringo le awala e tātono nā ua silipil mano le tātou tunu. Nā o nā so alalo pēa ma longo po ili ina mano le tunu mo le saonga le mu. Ia ua silipil ranga e tu laitu le alau papa mai taino offshore. Ia le nā fo ua silipil mano le tātou tunu. Paisi silo mai o le traffic mai Constellation Drive. Anga I lunga le lau papa, whapena fo I clean hio, o lo o taumpai atu I lunga le lau papa, sau I Birkdale, anga I Birkenhead, Onewa Road, I ora tūranga nā o iai, se vainga fo I Devonport Ferry hea, pe lava o na si le fia, maro le atuno o piki o lātou sāpi on tu ori tai au, anga I atu I Aukilani mō ngā nuenga, e leo toi fo I mai, anga I atu I Bayswater, e o whai asi le mua traffic, anga I Hurstmere Road, Takapuna, pasi atu fo ngai meo fo tanga I runga le lau papa I ora tūranga ngā o lo o iai le taimi nei I ora saonga le mūlama tau nuu manuia le alofa o le ri I ora matahalo tātou I lunga le awana se venga le tauranga I Victoria Panga I lunga le lau papa ora tūranga ngā o lo iai whai asi silo watu le mū o le traffic I la tau tu tau fe au mga nuvenga fo I atu mōta malawa I anga le pēr le ri E ama poi lo tau soi fua tau no I mahota malawa. Sa inga e kulani sipo Lincoln Road tanga I Henderson mo o le tūlanga lo iai ma nai ale flow mai traffic nga I lunga Glendale runabout. Ia pai po e pasi mai wai Community Cemetery o maase singo le aso anga I mai lean mo. Ia pai po e te mau atu ia Tiverton Road. Ia po o Wolverton Road anga I New Windsor. Ia te mau po I Mayora Road I fo atu I le motorway anga I Mangle Bridge. Ia ai le lava pai ma nie saonga le mu ke lava no pa manatu o mata ala I lungo ala awarta alo lungo le wala ia matau tona awar fa nga ina telefoni ta awar le mu le pasia moli le lopo ai la sa ulta matau mlenga vale ia tuli le sa ota o ko I longa kong ta o por tanga I mar mlama I fa ilo le awala le se lungo tula fono ia malanga nga fa lo se bainga Simon Street mai le taulanga anga I kai babas ia sau I New Market a fa anga atu Remuera Road
ia te mo fo i la Miro Bang i o St. John anga i GI Belgerton Road anga i pe miua ia anga toi Park Ranga Highway toi fo i mai Ellerslie Highway Mount Wellington Highway whai a sisilo o le traffic se vai inga whai nai Sibra Park ua poloka le traffic a leila mano roi ngā whai se i ti tau mawha le fiafi ia se i ma le traffic anga i fo i lea i maota malawa. Sau i manu ka rauta ngai o neanga o le tūranga na o iai vai atu wa ma mawha le traffic Mangrove Bridge a nga i atu i le malai wa anele i au le saunga le mūlawa e mo mia i tātou umalama. Green Lane o rana bau lunga le motorway turi mai mātou i nei. Ea i manu ka o siti o lo tautua tuaile Radio Samoa. Pasi mai, kalo mai, whako whaso i fo i tu vai. O lae ma nei ale flowa ko South Mall, Manroa, tō tā takanini. Papakura ia aku i poke koe ia o tūranga na o iai o le mātāla i longo le ala alofa le ri pui lo tō soi fua ia tau nuu le manuia i maota malawa le nefiapi ia o le vi inga lama e fo i le atua losu tōru minute tāna leo le tūlai fitu sua pamana malolo tāna tōri o Yesu Kereso i le nganga whaaloalo o le mi ngaho tawai ia o te oforopa mpata alofa le a tōru tāna tōru mai lava i maunga maulunga pa ia se o pito i titi tā lofa lava ma lore soifua Maria sa mua whaptai le atua i lana pore wha soifua le tō soifua le oro teito a le o tātou tō tā pa i lungo pe au mangano ea i le tautua wha ua le Radio Samoa su lima e va tōru a mo tā lofa lava pa tā lofa ia pa au tāna leo pa tūna pa lia so staffa Wow, te ronei, la langi atoa, e maisi o tō vini o tau suina, ai le vai o le soifua. Ia walamani a nganga mo ia malono malo, o whoropa pa tālofa atu, tā lofa lava. Pa tālofa ia tunu, malo le tunu, malo le pane mai, le lava mama ai le tau panti mai, le au ma le po, ia whaptai, lo tō italia ina mai o le tau tua le Radio Samoa, su lima, iwa tōru a mo, le ngata le pa tālofa, i so se mota ngase, i mota malawa, pa to lian malo le atuno i ngase o le tino alofa te le atu. Te talo i le alofa o le ri lana wha mano longa e pa iatu. Mau o le malosi ia tātou te au ngā mo ia malon. Pe ngalo tā alofa lama. Pa tā alofa ia la tō tuli pa salanga i so sto ese e manatua pe o tō. Ia la ngona lama le fia o lo tō musu le nganga pa ia te o tō. Tai me tā ringoa le pō wa tō oto. Pa ia o mapo funga ia te langona le pa ia tu muso le li lo atali fo mai lo a fine fo mai o lava le na ele matango fio le la langia mau o so fo tu le fa maoni o to fa salanga va ve mai se la fie fo mai ia o langona san mo ta to vo le li pa le ala ta to te manu iai a ta to so fo mo na ile nei la langi le tu mau pa dalo va yalum pa na o le tunu ma lo li tama mtine la onga yes ia mai das e se men kau whaaru whesasi ai tau. Ia, pe lamano whai atu, au ni nā ina i lumo o ta māmaro tina, nā lama se mea o sa i e fōi o lo e itai. Au ni te wina i lo loto. Ia bera nama venga ma mapa ia oi, e le sa o loto ai lau a onga ni ha. Onga a, ai le lama lo whaaso e lo ta māmaro tina i tele i to anu i leisi aso. O le aso so oi. O mo kua ma wa venga nganka o mo mai aso i lua ia ma ena na ina i lo ta ma lo tina pa so ai ma wai lo fia ia la lama se ta la pato na yo matua e moni pa ma o sta ai ia silio nei me o mo to ma sta o i le tu la kan na o me le ma o to le poto la ta mai o ne mita ai o lo to e lo vi i le ri Ia, file le ni se fai matoa tala le ni aso luma la lava la o le li ia o to fie o to mora ngana mua so i fua e to matoa mora e te o ne ngalo e le lo numero tasina e te fa no ia so luma ia ma lo lama fa ten malo le sunu ia fa tai fo el malo le sunu sa fa ngai manga wenga e le fango fie le usul ta ia e vo taimi oi ka malor ka manga pero ma fale ma ko fale ia ka go pe o malulu ia misi a ko nga ko se la uliaso ia le la pa malosi na oi ulo waso o le ale mo ko la ngona lo fia ma vi le tu ia pa pela le nga fa vai le taia ia fa la ke le ko mo mai fa no sola ia fa mai o le tu na e o wina de lumna Tapi tu lai mai le wasuru iwa minute o na tāne o le tu lai fitu ia o le awina tu muli
ia o tātou tala i pēna whaponga i le so, whatarawa i lātou umalawa o Maputa mai lunga o le apia fōlinga ma lunga le YouTube channel, alofa te le atu, sinema tapsoa, le au pepe pireoane, ma patua sana mahasina, sina leo ma se on tu achina ya solia, lo Maputa mai Island Bay, la mua Wellingtone, pena fo ia tu chana Popovec, ia mara ainga, ia mara to umala pa o Mrs. Wafa, ia le na paisi maru lu la vale ka ko wa. Ia la musika, ia o lava pa no fimali ai fortu of amnga wenga mapoti moto malawa, pa tai nai tu asina sina lo pa te de moto, pe ngai mara maru lu ma pana a already. Pa yatu lana pa malo longa yatu to manuia lau pa saunga sa mo mori pa malo mar pa tai se oso vane telenga ya pa sala pai se manu Francis se ane ko telenga ya pomboa malo le tau tua tulu po ya tu mar mia lo pa tu le tau sia tina mal no palo se manu to po na volan tau tu le so ta ma puta se pa i puta tai me de piap oni ngalo ta to por clan me tu mai luma ta talo mo oi ta tale tu la no Ole
Tanga whaasenga lau mawhawha Sili ai O whaia ka Na ku aku oe ke alu loa Whamaua lunga Whaminga ka ngofu ma whaise ka whanau Ka maka kua whakasi Whakali ai me whawawa Ai pangalea Salu vale lo ka mua au po Au kerko Eke pule lava oe i lolo A saulia i ngā alo Au e ke alua mau Wa e manga kua a whiga si o ngā mau Losa o lo tōmana Ua umata Wow,
E vai mai pea i the radio kasi lima i vakolu amo. Au ngate le sunga mo Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongalongo le Radio Samoa. Tasi lima iwa tolu amo. O te whatalo whelo tātou o tino o tātou mafuta i le nei fo i asa fau i ausi mai alau whaafonga. O le ua mata wha mamalu nei le si i tanga fau o pasese o pasi mata vale la iti la o pasese. Ina ua tali ai e le kāpeneta. Le tolu se fulu pasene o lea si i tanga fau. Ina ua tuana i le se fulu lua tau sanga o le isi si i tanga. E se fulu 5%. Wa whairo lau tele ai le wha amau ni e le kāpeneta o le si i tanga o pasese. Mo ia au wala o whemalanga inga i lunga o le lau ele ele. Ina ua mai ai o na toe whaasa o nisi o wha le tonu na la ngai nisi o le tunuu. I se ese e senga o le tutongi o pasese mo nisi o nuu. E mua mua o iai le pasi manu e muri muri tau nuu iai. I le motu au poru. O le lisi o tutongi o pasese mo le motu au poru lava iai le vaenga o ta vale laiti. O lo fua le tau o le pasese le taxi, mai le maketi funga lei. Whapea le maketi savalalo i tutonu o le tau langa o pia. Ma nga ia tua i nuu mafio anga, o i tu malo umai uponu. O le tau pito maua lalo le pasese le ta vale le titi lu tatu motu uponu, fata la luas fursene, monisio nuu le loto i fale o le tau langa, e pe o le alu le fio anga o pia, ma le anga i atu i molino. O le totongi pito maua lunga o le taxi uponu, e se lau tolus furulima ta la valus fursene. O le pasese lea o le taxi i le anga i atu i sati toa uta i ale i pata. O le pasese maua lalo i upolu mo pasi pe atu ua le maketi funga lei, whapea le maketi savalalo, e tasi le tā la tolus fursene. O le pasese maua lalo lea le li o nuu tūlata le taulanga, e au fiai malifa, lalo vaya, leone, ma le alu i mulino. Ai o le pasese o le pasi pito maua lunga mo le motu lava ia upolu, e se fulu tolu tā la luas fursene, le pasese lea o le pasi le anga i tongitonginga. O le tutongi whaapitoa mo le whaongaina o se pasi upolu, e se lau ono se fulu fitu tā la fitu se fursene le tūna. Mai whaapitoa le tutongi lea, i le whaongai o se pasi mo se tā whaonga, ia po se isi lava sauninga e pe o le mariu. I le tātou motu o sa vai, o le wafu i sa le rolonga, o lo amata fua i le tutongi o le si tanga fau o pasese o pasi, ai o ta vale la iti la o pasese, o lo amata le fua o le tau fau o le pasese mai le moli whaasino ala, o lo i le maanga whae le tau langa i sa le rolonga. O le pasese maua lalo o le pasi i sa vai, fitu se fulu ma le valu se fulu sene, mai whaasino tonu le pasese, i se vaenga o le tau langa i sa le rolonga i le nofuanga o lo i aile la lao le fale tupe, o le ANZ, o le maketi manuu o sa pulu masalo ngā. Ai o le pasese pito maua lunga o le pasi, o le alu le fio anga o awala, pe aui atu le tu o tane, e se fulu 5 ta la. Ai aui atu i sa lenga, e se fulu fata la se fulu sene. O le tutongi wha apitoa mori malanga, e wha o ngā i se pasi i sa vai, se lau iwa se fulu lua ta la fas fulu sene le tu la. I malanga ta vale la iti po taxi i sa vai, o le pasese maua lalo le tutongi le si i tanga fau, o le tolu ta la luas fulu sene, le pasese lea mai mo li wha sinoala, hanga i atu i le la lao le fale tupe le ANC di sale longa, ai whata la 5%, pe amalanga i le wafu. O le tutongi maua lunga o le taxi sa la whai lava ia, e lua se lau ma le fitu ta la i le anga i a opo, pe a ui atu i sa lenga. Ai lua se lau ta la valus fursene, i le anga i a sau le no fuanga lo i aile pamu pensini, pe a ui atu lava lea i sa lenga. O le aso tolus fultasio i ulai, na amata whaama maluai le si i tanga fau o pasese o pasi, ma ta vale la iti lau pasese i Samoa. O mori mawina i whaasara launga i lunga o penga ta wha ilangi le nei vā yaso. Le mai ai o le teiminga lue, o le fionga i a li o a inga Feturi Eliseia, i le tofinga komesina maua lunga o le tātu malo Samoa, i to tonu o le atunu o Fiti. E pe ona wha ilo ai e le ofisa o malo atunu o le Pasifika o lo i Suva, le afea e lea sui o le tātu malo,
e whaamawai atu i ai, ina ua mae ale siria le 5 tausanga na ia tau aveina ai le ato whinga. O le fionga ali o ainga Veturi Elisaia, o le urua i komisina mawalunga o le tātou malo i lea tunuu, na urua i tau aveina lea to whinga, ina ua whātua ai le ofisa o le malo Samoa i lea tunuu o Fiti. Ua whailo ai e le whaurulunga o le ofisa tūtonu o malo le Pasifika, ia Baron Divavesi Waka, le whaafetai lea i le sui o le tātou malo, i lona sao tāua, sa ngā lulue so tau au ai ma lea ofisa o malo o le Pasifika. E le ngata ina sa whaamawai atu le sui o le malo Samoa, i lea au nanga, ae na ia whaamawai atu fo i le Pelestene o Fiti, o loo whaao i ai lea malo tua oi. O le masino o Februari o le tausanga e lua olu o tasi, na amata tau ave ai e le fionga ali o ainga lea tofinga, ina ua mai ani tausanga sa ave ai ma ampasa o Samoa, i to tonu o malo au whaatasi, i le ai o New York i Amerika. E telefo i tausanga sanga lua ei lea tamali, i le mtanga luenga le vai fafo o Samoa, a ule i whiwhiria ngā lua i ofisa o Samoa i atunu i fafo. O le avano ai o le tofinga komisina mawalunga o Samoa i Fiti, ua tālia i nei se whiwhiringa o tātou malo, mo se tasi e tau veina lea tofinga mawalunga. O le siria i nei ma le vai aso talu na fia, se tasi o vaalele la ititi o le Samoa Airways i se whaalave lave, ina ua tūlau ele le malai vaalele Fiti uta le manua tele. Ua lipotia i nei le whai o tā penanga le kompani vaalele, mo le toe au maia i a pia o lea vaa moni ngā luenga i toe whaalele i ai. Ua toe te tala malanga vaalele anga i atu le motu sā, e awhi ai Fiti uta, ai olo iei pea le vaalele na fia, i le vaenga i au tafa o le malae, e tūlau ele mo e se ai vaalele, ia malo o whaatali ni insinia e malanga i ai, mo le siaki ino le vaa msida sila i vaenga o whaale tonu. O lo tā ua i li poti o le malosi o Savili, i le teimine tūlau ele ai le mafu anga le tūla i mai o le whaale tonu, ai na whaafeteia pailate na whaafoina le vaa, i le mata alia, e ui na sa wha manu alia se tasi o le pasese, o se tangata whainga luenga le kompani vaalele na malangai. E lua isi vaalele la iti Twin Otter o le Samoa Airways, o lo whaaua wina le tautua le kompani vaalele le teiminei, a o tali ai se teimi e toi lele ai le tasi o na vaa u whaale tonu, i le whaalavelave na tupu i le asalua o le vai aso ua mawae. E lua wha i unga le wha amsinonga mawalunga le wha mao di ai mō lianga, i soli tū la whono tau whai a inga, wha o lima mātanga ma le toso teine. O le a ilo i tau o manga le wha amsinonga o tālo sanga to ilo le wha amsinonga mawalunga, i le masina fōu o September. O le mta upu tau wha amsinonga wha sanga i a pēteia setu, ma le mta upu tau wha amsinonga sa mōri ai mase mahonu i swalga, e le i lauina ni wha salanga, o na sa sila le wha amsinonga mawalunga i tālo sanga, o le tau fia leo le lauina o se wha i unga i se wha salanga, ai ave mua ilo whinaunga, o lo o fesiringi ai le wha mauni o mōrianga i le wha amsinonga o tālo sanga pili. O te ena le tau fia le lauina o se wha salanga, ai o tu inatu e ilo e lea wha amsinonga tālo sanga pili, peitai a whai ai le wha awawina o na tangofia ia tālo sanga pili, o no nisi o mafuanga, o na toe fofonga ina lea le wha amsinonga mawalunga ia mata upu, e wha tūlanga i se aso e lauai ni wha salanga. O lea so fitu o September, e a matai na tau au fia ngā ruenga le wha amsinonga o tālo sanga lea e tau veina, e wha amsino mai whafo, ia maa le tau au fia ngā muri fo i lea wha amsinonga mō le nei tau sanga. Whiroa ia tai au mō le tau alunga o le ngā ruenga, soifu. Pui lau a inga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tui ar fulu, a whai ngono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tū mau, mai tanga, po maua foiso o alo i singa se tau mānawa, e ma whai o na whai e fua lau tui ar fulu. Tanga ia nei le upenga te whailangi, bookmyvaccine.health.nz, e vave tui whai ngō fie, mō whawhesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono wha valu, o valu se lau, tolu ono wha valu. E siri le puipuia na i lola tonga fitia. Whai nei lola utui ar fulu. Radio Samoa, tasilima iwa
Toi ka whangara maro lea tunu u le wina tu muri o tātou tāna I pēna whaponga e lea sō tautua mai o tanga maia tipi au tanga maia anga leile lei muri atu lo tau soi fua lo tātou wola lea so a tai au toi whaponga sa whaponga o tāna mai si o tātou tunu o Samoa. Sa wenga tāna tāu lo tu maru pēna whamawina au kilani spuru lua na maurunga le maa panapana o wola. Tasi lona malulu le po ioe o le maulano le na wa malulu ya lo fatu tu asinsina ya maisera tor tato tunu ma pana au le fa mo ya tato ma ne tau le so sulu la sabili angi mai so de sipo au wa ni si baing au kilani o le bainga mo ata e au le so forele ma ne le sulu la me au wa po ni si baing au kilani Spultoro de Mapanpana Tayao, Eono Lona Manu Lord Po, Peololo, a Wawam Uti Mongafo, Ilasto, not a Sulima Benapa Mawina, Ilasto, not a Malona Manu Po, Evan Lona Maulalo, o Winga Potna Tower in Maida Sa, Yade Mauerta to Tapo Inga, Pamalos, a Malosi Tapo Inga Yasa, Pauti Munga, a Wawa. Ea aspur valu le bela pa mawina le sa malona manu le po e iwa lona maulalo. Sa venga nga tai pale mo la tota pena yai ya wasi a mai mona. Bela mono pa yatu. Sa ngale mua lungo lau ele sa bali bali pale angange le a ko se kula sa bali ya. Ai wo ile pa ilo pin ngaro tu lo loto. Manere tau le so nga tai pale ma pena po ya tai au. Le asporai le sto na ia sai o le son fua onde se tien manu le tai tai au ia ta pena me we sirpia o paola telefoni pe ame ia an pe tupu mai pautuanga le woro safety New Zealand maritime New Zealand tanga venga le CC fa dalbo si o tato no o sa mo e pele o to pingano mo tato lotto pe la vele sara el moni so el pa mama ma ai si ona no ia taton lo whaponga le tautua le tasi ono tesi ma le tasi pa mo ai pa talobanto e ana le tautua le Radio Samoa mai au te ronei luas pulu iwa le bela pa moina mai Samoa ia aloba veatu pa mea lo manai ana tau mo taatu le la manu le fiafi mo le mea wei Samoa pe au ni sela o manu luori kau kia manai a Olo na bela pa mawina lusu le iwa le maurunga lo iai lusu le whano na manu le fiafi manatua e lau tsalo tātolo ai tau manele atu ia matato no pia ia tuno e mau sa venga ap no pa to ma nei al sulu lai o mai au bani matango fia o mafale traffic le piapi pe pe mania e o mai mota malawa I lo mata ala I longo le wana wai kanto roto roa tau po tanaki matango fia so love me a wa poi nisi baingo nu tu tua ai sa venga re nai pe plenty kin country kesport mox pe la mo Wellington wala ona makoa ma ngai ar sulu la mo Wellington e apa pena foi Warapa Palms the North Napier my Hastings tau langa manisi bainga no tu tua oi se pa ia lava de pito la lo sa wane klai sete mo no tu tua oi mata ngo fe le su solo la au mo tua malu lua ma to la no nei tai ia kusa pa uma ka ko o malu lu uma ya anga le ane li ele sinia lo na no fa ya tato ia lo ma pana I pe tato uma I lona tausi mai sa venga na tala tau tala tai bainga si tato no I Samoa manatua lau talo e manisi bainga no tutua ai mor silfia maro tato no ia por clame panga solo ia tato anga tu por fai unga ole nei pa yaso so lima minuto vote ale tu la fitu le tautua le Radio Samoa so lima eva todo a mos maila pa ponga tato por clame ole alanga upu E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu.
O fale tautu e fili fonga mafua a wanu. E whapele tala, o au moe ngā tūla fale, sa fua i alo o tamali i mawalulunga. O le winga lea o le fale na fua, e whatusa i se maota, o lo tau fua ma whatu, ia po se ngafa foi, o lo tau whausu, ina ia fesotai. O le mafuanga foi lea, o le tau o lea au moenga, o le fale tautu, po le fale na fua. O le upu, e whaasino i au moenga tu la fale na sii i tau sala maulunga. Ina ia si i tiai ngafa o fioanga. E ala o na sii fale na fua, ina ia maulunga ngafa o nuu, a wae malu ai o lantou so tanga maisi o fioanga. Manuia lau whaasausaunga. Oh
O mai whaamano no si pōmari o le kane sia papa tonga ke South America Samoa mai wiri. Lalo te inga sunga to ina maputanga pale o ngā marpatua ia la ia. Lo whātu mo lua mana no whaalo. Ria po isi a tātou e kane sia mta pane. Nei alum pānau. Ia masifo i e kane sia fia. Au pingarong pa ia le atua le ato le tunu. Nei vaenga po o le pōla stofi la sono au kuso duono e o lava na yalom whanau aptai le atua tātou VIP whamnu ilo nā alofa mai pe lava sa aptano loa i ele maro tātou tunu au le tia me uma i le matango fia le alofa le atua tu mau i le atua o lona lava vi inga nei maso uma e le au noa. Taimi tolai mai lua su tolu mara minute wa te ali tolai fitu nai minute tala ni tātou leina tolu fitu tasi lima i vatoro no mera o soi full mano tātou tunu o ni ngalo tātou emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malunga le YouTube channel mo le whamanoa mai a pese wa kako Leia sa me alofa tampai ba pese manei pamnia soi full mano tātou tunu Papa ipo enai whaasi silanga I whioanga marana whanga wha tonga e kāresia mano. Mantua leo tu mai lumar tātou porklame, les tātou porklame po a tai ao. Le nganga wha lolo, yo mako mano ru, o mano ru. A leo ku mai lumar porklame nai wharetua ia Salome e Mitchell. Tano sanga se yuli po le tiwa atoa. Wharetua ia tu loto mispati te talo mo e. Pea tāne tu la e walu manatua, tāra po tātou leina. O I lava e mo mia, le te talo ia mala au mai. O la whafonga mai pēr tei me tala tuare tātou leina sau noa to e ia wharetua ia pēr a matara tātou porklame. Toi whata alofa toi na ngang whaaroro maroro tātou tunu pēr lavo ma puta mai ai ia alofa teito mo o tau lau whangaronga pa ia le tua so vina alofa atu o tunu e maro le tunu whata alofa I Samoa na lua le atu Pasifika o tunu umala langi man nea tunu no pia e fo ina yo tātou a inga woma e masani o tunu ia Patalo patu neba ngale piafi, por ngale pola stofi, patu fitio ngan wenga le sono au kuso luo ono, foroban patalo patu ai ala le tautua, ale Radio Samoa su lima eva tolu amo. Patalo patu sunga to ina ia antu itonga le ota marpatua ia slika ia ioe se mapuane. Pengai foi mano longa pe o mai ka le sia Umo le ono tau sanga awe wha malonga lau whengan wenga, wha tai le tua leo tātou wheroa eo sunga toi ina tui tonga le ota, marupare tua, ia sinika, ia, au ngā poi wha mano longa, ia papo sia pēra mānosi, il chino le māpau pau, ia toi fo, ia fo, ia o tā lia mai fo le paka sang, whanse la, ia manuia fo le tali mau mai, se luang hān wenga tai me toi fo iai, ia papena lama ona iarfi le mumranga leo le tua, Padaro bat for sunga fai au sunga fai au ngai tito ia marpatu ia le uta mal no falo ma lo lava ma losi ia le fu mano lo mai foi o tu o for crispa fai au kana fo ia mo wa manuia foi le sunga fono sa penga ia mi ia le la te meto foi ia foi ia le lava ma o fai sto ma tanga fai au corisi ia le to foi tonu ia se tema ia manuia foi fo fa o mana sunga fai au Tito marputua leuta tātou wheroa I pēr I le alofa malanga leo le atua. Pādolwat sino leo ma se o tua atina paptai tere lava alo salia tai mo ta sanga maranga foi mai se la tō mafuta mai lungo le ape o linga ma lungo le YouTube channel alofa tere atu. Pa maia Silia Samoa, Silia Samoa. Te lava ya ngā iai so e whamalama ai se o nā tunu po pēr mai. Love for that. Solo Samoa imana tua oi I tai mi
Lucia ai taunu ulo ufa moe moe Samuai o te fo ia tu tafa atasi maoe Lofo bea ia o te arua Aula ufatu lava oe Samoa Lo uatunu ua o te bimita bea ilo ingoa Walongo o tala tau taua oi ifa angatama O si manoni sasala itu mawilo uanganga Sila lope mo se avanoa Se ia fea ni se no foanga tasa asa abetalia la tatomaanga Tauia ni isene atu ufua manela fulafua Ona ofai atu ai leo ulangona faingata o alofana Va ai yo fofo ngalo te ena olangona ile po
onga ia mo se tali tutusa ai fa atali se ila fo atau le afi afi ai ta fa afe sanga i aulu na na muilo u fatu eliu le pope o fetu ona o fai atu ai leo ulang ona fai ngata o ualo fana Ramjana tato laina samora tunu pele tolo fitu tasi limai patolo no mera mantoro tato imeli apia folinga YouTube channel Uma Peselom Gabo. Kalau pada yang rem lemua mai cleanliness ya mula kur kapes uso ya Nicola ulu merpertua manofalo manu sama linga manu lu ngole One Tree Hill Liverpool sini Australia kalau patu uso pertua manofalo lato umalago mau mali tau tua de Radio Samoa sublima Eva Torua mo lo patu itu mo tu ria lo pasau ngalei po malu lu Mora jaro mai ta lopa. Moi kalo fai. Mami yol marulu. Ya sulo lungo marko ko leso mangongin lauki polo. Right, tesi lama po ya stato email ya le ai. Ya, ai spesse mana ya lava mol malu le tro. Molly. Biar baca pada ona pai mafong pada boleh ada Radio Samoa familia tua telefon malor ta jo sino utama tina oso matu papin se ola manai pana wici oto uman familia tua telefon le so yang lelele Toi fa popo nisi tau sanga sere soi fua mo online tātou mana tua pēr ia bea pē tātou e whaia lona pinangano maruia te leto wa soi fua happy birthday to you si pōmari se awo ia Felice Mikaele whai mai pele ai asa me alofa e mana tua o i le alofa
Tani tula mai, spuluono minute ona tāna ni tula manu tāna, manu o tātou proclame, tālo mo oe, tonu mai fo i wharitua ia Salome Mecho, whapea fo i a tālo sanga, se ioli, politi wa atoa, mo wharitua ia tu loto, Miss Panti pe a tāne tula manu o nisi o tātou wha sisilanga,
i le nganga whaaloalo. Hone ngalo sa lo minga o le tusi o le so ngā patisi ai mane lo minga o le mao pilipili. Mawai pa o penga o Samoa sifo tutui le manoa o nisi o taratu o Samoa o la ngā upu o le mtafa ioi al matai il whainga o whanavlame. Pei o whai poi ponga, maliu, o le osi singa o ainga, silpa inga o paolo, si i whanalo. Whalanginga o e kane sia ma le tele o le ngana o whalo longa, ma le tua o toi fo o le fits futa lani tau, o le tātou tusi ma le nganga whalo. Na le ofisa lamba o le Radio Samoa e Mawai, tolu ono pātolu Hopewell Avenue i Manuka City. Monisi pa mtalanga tal noi lau ponga pia o mata ofisa o iwa lua no lua slima i Vittorio no mera, o iwa lua no lua slima i Vittorio no mera, pe tanga iane i le shop radiosamoa.co.nz pa i e sau oka mawale. Team no excuse somba o asau lama le manu lu yo e watini a lo manini pe enofo i le fane ya lelo a i mai ya son fo o malama pa ya le tato somba team no excuse mawai ya le paafu mo fo le tata ya mai se ma lo tino KFC fitu waso le ya so son fo is Tamaki Community Hall lua fa is Tamaki Road i Otara Apollono pa pena stofi i le te poke ho o tara i le Apollono. Leise tongi o nei wha manastino a lele so mai tala mai au tātou ngā puta. Ma tanga sapnoa i au kila nei. O te mo ai ofo alofa mwhatala wātu i le pa ia maulunga ma le mamalu tau i le tātou nuu. E le su le sunga e le whāta mao le tātou mautanga sunga le toina ia i o spatu pātea ma le wharitua. Ta malin whai la unga sa oam ta maitai o alo ma whanau ia e tainane o tātou paolo ma ngawha tātou te manu ai. Ma lor saifua manuia ma le langi e mama. Ea whaaptai le lofa tulituli loa o le tua i lo tau soifua ma so mātou wola. Wa na fai fia mai ai lo na no i le nei tai au fou o lo na sa pati pa ia ta lofa lava ai le ava tele ma le whāno alo e whāsisi la tuai i le pa ia lo tātou māptanga sa punawa i au kila nei o le apatono ina i le asolosolo ipa o au kusolu o ono i le nofuanga e masani ai pe on Silvia PIPC o neanga i le tu la apal spulu i le tai au tā sang fo i malenganga mo lalo lama mana umia ro tātou awai uma o na ua baise unga fo i o tātou le i maputa ea malo i aini ma tā upu e mana umia aiso o tau pinangalo ea malo le awai mai o le a lea bea lea maala e toi tōru po i nai le wha moe wha mole wha mana tuatua i fo i ea laula fonga masina tai a waso o tau fonga tau mawha mo lea aso te talo pea i lea tua e tai manuia atu i ailo o tau so i fua so mātou wola tātou te peilo i ailo nā lofa ma lo nā anga le lei ma lo whaaro la lava sa i nia le nei whaasi sidanga lea whionga tai fono sui tai fono ma le lau a fono le tātou māputanga monisi pa mtalanga i a lei si le fia tele le orua lua lima lua tasi balu iwa tolu vanu o lua lima lua tasi balu iwa tolu vanu ma le nganga whaaloalo. O le anta otoia pa o le anta otoia le fiso mo na lau mātou te le toe whaalo ina le awhaloloa i o pa ia whaalanu ngata sa moa e lea ia se bawe pa o se poto na te whao popo pe to ese se iota o pa ia lava mai le mamau e o i le wha mamau ai o le aso i tonu le mata o le niu ea mawili tonu le ifia maina ea na i le aunga ma le wha pongai o le nei wha silanga tā ua i le ama ma le wha alo e talo atu ai ea mbaro sia o le la au i suli ma feoi o le swafa o se manu o le ptu tasi i ona po yana i whanga le misa i sa pulu sa le longa. Ua iai se langona o au nei se umanu ana, se umanu sa le nua
o le toe tangata matua o le tātou ainga tā sanga ina ailo o tō manu tātou te whelo ai sa le longa i le lawa o ni neva se manu au noa e lasa sprono se te malu o ruono se o tātou soa lau pule hea mapa soani o tō whinangano i le mata upu honga o atu lai mai i te tono se o tātou ainga e winga i nopo sa patino le swapa se manu i le aso se fulu o iu lailu o ruono e tali tonu e solitu la fono lona patino ina o le tusa mau i unga tustusia o le tū la fono ma le whaamasinonga ma malu o Samoa tali tonu o le anta i tai atu e le atua lo tau soifua i le aso tātou whei loa i ai ma le nganga whaaloalo. Whai ale nei pāsi silanga, whaaro tele sa inia e seu manu ana, seu manu sa le lua e a masuli o le ainga poto whaafutai. Spulu minute o na winatu leo tātou porklame talo mo oe. Ainga sa seu manu. I le amba mare whaaloalo ua talo atu aispelo inga o le tātou hainga e fia whaataunuina i le masina o se tema surono tau sanga lua o luono o le nei pelo inga o le awhaia lea le maoto sia le iatua Ioane o alo ni leba seu manu whaau mua pele ama i sa puru sa le longa tale tonu o rea whautangia mai le nei wha asirilanga molo tātou whaatasi umai le nei aso e pe ona whaido atu so i fua mai e manuia o lo sainia le nei wha sa longa le sao le ainga seu manu ana teni sui uma ua langolauna ina le nei wha asirilanga seu manu witi fono ia tā paonga ti asione sia leia taua Ioane matole a fo Iosefo whaapetai lava. O le whianga o pa sa papa lii wha silsilanga i le ava ma le whaaloalo mō tama whanau uma o le whianga o sa papa lii o lo ala lalam papa au i au ki lani ma au te ronei le pa ia lava lea a wā le su o le tapa au whaasina le sunga le mali atoa na whaalongo i ai Samoa o le pa ia lava lea a wane uso li so to o le sa o na lua le mamalu i ngoa matua i a mango mali usi ufanua ma upu i a te oe sa pani e fia pa manatu tu waila tātou lotu pa manatu o le tai au fau e whaia i le asonga fua lo sul fa o kuso du o ono i le manu manu le kalesia i manu kau PIPC na malai o fatu ngā titi numera Baluspuru Wiley Road i Papatoetoe, taimi mōr silfia o le whai le afiafi. Ea whamanatu hatu la o tō tau langa e pe o na masani ai, whaure mole e tau au mai le pleita le ainga mo sa tātou whamalostino pe a mai e le sauninga lo whangia le tua wha moe mo mori ante i ai lo tō soifua so mātou wola tātou wheilo iai i le manuia ma le whaaro le tele o le taitai fono ma le laulau. O le maputanga le nuu o waie e sa pata whaasisila atu i le paia ma le mamalu o le maputanga o alum tam whanau le nei nuu o waie e sa pata e whaapea. O le awhaia le tātou maputanga masani le asto nei balu o kuso lua o ruono i le tu la e tasi i le aoli e whaia lea i le tātou no whanga masani u silfia i le laua o lutu mangumau numera whala net place i mangele ta talo atu ma le nganga mawalalo i le tātou maputanga ai maise o tama whanau se o tātou nuu i au kira nei e a whio mai tātou nuu ti mea whaatasi ma o tātou mafuta ai e le lei lava le tātou tō e sea nu upo te poto pe o lāne upu te tālu i alofangia e le atua le aso o atu paina pa sopo atu i ailo soifua mso uola bai pe atu sai ma le finangano monisi pamtalanga pa mole tala noa le olu tasi o iwa lima lua malu olu tasi o iwa lima lua malu pa tai sainia le laulau a fono ma le maputanga le fioanga o waie e kai uma ea li le la aluni makpor kalame ea sau pia o
ma le uma ia e uma o kele ia le fale. Mo le mamalu o mato uma le unite o le masina va ai o Sutton Park School. O le ata o to ia upa ia mo mamalu Samoa ona o pa ia o uma ona tofi. Ai pasi sila atu i le awa tele ma le whaaloalo e tawai o le awhai ale tātou urua i pōntanga o le nei kuanta i le astofi, le asa ono. Ea o le masina e maru lu ono i le tu la a porfa ai o uma i le afiafi ea e whātaunu inai le aonga e tā ua tele lo awa i mai pa moenga uma o tō wano i le nei kuanta. Pamria le atua i tiuten whaiva o lo tō whianga iai pa petai, pa petai tele sunga le taitai le unite masina va aia ea masunga pa ia onga ma le nganga pa aloalo o na ngata mai leo mātou manao. Tātou whātisilanga nā i whianga marana whanga whāptonga i ka sia manu. Sa mora tunu pene le aia swaiwai asa ma se mau ea tau mwhai lawa ina i ato toa poto ala tau tai sera nātu i ama pa ma ngano le au ona ia lesi le pia atili le o iwa lua no loa tisilima iwa toru le numera ia tala noe lau fonga fia le mātou ofisa e manino ai mea uma mana nganga pa aloalo. Mai le pūlenga le Radio Samoa mlo mātou wha tau waa mātou wha maroma le whaaputai le ato le tātou tunu le lango mai wha amria le atua. Wha menute o na tā leo le tu lai. Vanu tā le vanu tātou se atu le proklame tālo mo oe le pūpata simai le partua ia sa nome metro pa pia fōre partua ia tāru sanga se yuli puletiu atoa. Ia marpartua ia tu loto mispati le tato porklame ta talo mo oi maratua pa fonga mai pea e por taimi e sa unoa tu lama lato e le taimi e ta tala e tato laina pa mo mia taru sanga le neipo ia malenganga fa lolo. Fatu santo line Ia
so ete Fai moto fanga io na paulo Si pang mareo mauto jansi e sea e awa e me le ai ta tonu la male tu la malu sa mole tu pene si mai la pa ponga le tato por clame ta talo mo e
Fatala fata Samoa lau whaafafonga anga le nei afiafi. Whaamalo le soifua maua ma le langi mamai le pa ia lasi. O le au whaafafonga o lo mafuta mai le nei afiafi. E le ngata i New Zealand nei, a o Samoa ma le Pasifika. Ia ma le lalolangi atoa. E whaatalo whaapitoa atu fo i o tātou tamā, ma tina mātutua, whaafetai, mo lo o tau soifua tatalo tali tonu, o le atua lava le tali o tātou mana o uma. Ai alo mai e Samoa, o Salo me micho moele nei. So sanga sa yuli pole tu ato talo fa Samoa. Tu Loto Robertson le au misi pati. Ma se fa opoponga o le tātou polo kalame. O le tatalo mo. Hallelujah. Praise God. Tatu fala tala tatu. Samoa e ili mamalu o le atua. Mula tatu sa ilinga manuia. Ai mai se fo yo famalo longa. Hallelujah. Ele ne ya fiafi. O wa fionga salamu momua. Amu yele tangata ele savali le filfilinga ai amioleanga. Ele tu fo yo yele ala o yang sala. Ele no fo o yele no fo o eta wemu. Ai na o ya ele tu la fono ayova. E ma fo yo ya ilana tu la fono. Ile au ato mai po. O ia fo e fa pe yo le la au o to I tafata fane o vai tafi. E fua mai ona fua yona lava tau. Ele to ulu fo yona la. Aleluia. Ai manuia uma na te faia. Aleluia. Ele fa pe o ia mi o leanga. Ai pe o opute o saito ilato. Wale lea ili matangi. O le mea lea. Ele tutu wai o ia mi o leanga ili fa masinonga. Ele tutu fo itangata sala ili fa potputonga o ia mi o tonu. Awa wasila fia yoba le ala o ia mi o tonu. Ai fano lava le ala o ia mi o leanga. Fa taile atua ilo fa pale e ave ai. Ia I mātou mala au o lau whaatoanga. Pe o lau upo na whaita wina le nei o fiafi. Aleluia. Whai mai e toto I tawhatafa hane o waitafi. E whaasusu wai I lo walofa. Ina ia mātou malo lo manuia. Ma fua mai I tau ese I le lelei po o leleanga. Aleluia. Ia ele ai po I se mea e lilo I lau sila fangati malemana. Lo mātou tamapa I ai. O lau whau unga mātou te whaatangisia. Ona o lo wa fine. I le tamaitai whaiwhau ia Salome Mitchell Moe. Aleluia. Ia. Ai mai se fo ia. Lo tātou tamā ia pole lii o lo taita ia le tātou whasala launga le neia fia. Ia lea. Lea awa o ia taito. Malona sua. Ui. Taito taloto. Taito taloto. Talofa taito. Amen. Hallelujah. Praise God. Ia. Ia ai mai se fo ia. O le tamai whaiwhi au ia tu loto misi pati. Ai mātou te le whaangaloina lava tamapa I ai. Ia la mātou vala au. Le nganga whaftai o na le li I male tamai whaiwhi au. Le li pule fo I male tamai o le nei. Fo I ala leo o le Radio Samoa. Whaiwhi au ia lui ma ane poni whasio. Ia ele ngata fo I lele ngalo Julia. Aleluia o lo whafonga mai fo I le nei a fiafi. Ia ai mai se fo I le atua. Tapua inga whaiwhi au ese o e kalesia o lo lato lango ina. Mai tu e fio le nei lalo langi. Se ia o mai fo ina ia mātou whaiwhi au o le mātou e kalesia Emanuelu. Apostolo. Ia Kuki. Mika. Ia Mika. Ia Kuki fo I masiona whatua. Ia ai mai so fo ia o Mika. Langa vale, aleluia, ia le perestene fo ila mātou e kale. Ia ma whaiwhi au o malava, io e li fo ia malele I saia le ma whaiona ngalo le tātou fontatalo. Ia mai se fo I o li I o malava o le e kalesia. Ma so se e kalesia ese. Ia lo mātou atua, wana o I mātou lava. Oni au na whaatau waa, ai whaafitai, ona wa whaapena na lango mai o tangata. Io e hallelujah. Wa e filifilia ai I mātou te tutu atu whaatasi. Mō mana o ngā o tangata, ia ai mai se fo ia le ngalo ia mātou, ia le li whasalau ia sausi o whanua. Au whea ngai o ia fo I mawai tau o whaanono anga ona o malanga le maliu male oti.
E iai lo mātou tatonunga. E te toi tai mai lea tari is taimi o iluma. Ia whaafetai ei lea i lau fio. E le umalo le lei. Lo mātou atua pa ia e. Ola nā la mātou wala au. Praise God. Alo whātia e ni lem sai pisa. Ale la tau fwoi. Aleluia. O whai whi au umale pai mai ia tātou. Amen. Amen. Ia ilo tātou tamā. Praise God. Ia. E mai se uma lava susunga i whai whi au uma o loo wha fonga mai. Amen. E lei se tasi a tonu e ngalo ia i mātou. Ai le ngalo lava o e le atua. Tasinga ia. Aleluia. I le suafa Yesu. Amen. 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 Whaftai sanga. O sa tātou whaamalosi le nei a fiafi e maua mai lea i le mātaio. O whetalainga Yesu o le a matana whaitawina mai tūloto. I ona uwha umatu lea masina tātou whaamalosi. Po! I o tō le atu, ona fo ina mai ai lea i atu o tō. I o tō sa ili, ona o tō maua ai lea. I o tō tutu i atu, ona tō ina ai lea i atu o tō. Wa ai se o le atu e maua ia. O le sa ili foi e loa ia, e tō ina foi i le tu i atu. O ai foi se tangata o tō pe au le mailo na tali i se a reto. Na te avane ea i a te ia se maa. Ia lome se fulu. A ole mai foi se ia. Na te avatu ea ia te ia se ngata. O le nei, o outou e leanga. A whai wailoa e outou ona avatu o mea le lei maa outou whanau. E le siri e ona fua ina mai e lo outou tamaa o i le langi o mea le lei. I le ole atu ai i a te ia. Amene a. Ia, amene. Amene vi ele atua. Ole ile nei fitalainga Yesu. Ia, me tatou. Le fitalainga Yesu o tatou iai. Amen. O lona fofonga lea. Sana. O lona fofonga lea e o le tatou te whaalongo atu i le leo. Amen. Fai mai tatalo. Keep on praying. Keep on asking. Tatalo maole. And you will receive it ona e maua lea. Amen. Keep on seeking. Tatalo masa ili. Ona e maua lea. Keep on knocking. Tui pea. Ona tatala mai lea o le whai tutua. Amen. Ile nei salamo e moni lava. E moni lava le ai atu ile a tātou mawhau. Amu ia talinga na whaalongo. Amen. Ai panga lea ne ia isi talinga na whaalongo e le i whai ale me o lo whai mai ai. Pai mai tā vita e moni lava lo uanganga e ile salamo lea e ono se furu liwa whai upu e lima uma wa ai ani. Ono se furu liwa whai upu e lima whai mai. Whai mai tā vita e moni lava lo uanganga e te whaalo longo lava i luma o lea tua. A wae mai a te ia lava lo ufa moe moe. Ha leve mai tā vita e whaalo longo sangama. E whaalo longo utaringa i lea tua. Wafo i wailoa le tama, wailoa le tupu. Wa uma lea lofa o lea tua i a te ia. Wa uma o na tali i masanga tali ia pēna sipa e se si taimi a. Whai mai tā vita le nu ue. I le whai upu la lea na o whai upe valu. Le nu ue i au tau wha atua i a te ia so uma. I au tau momoli atu o au tau loto i ona luma. O le tātou malu o le atua lea. Amen. Whai mai le isi wha alili unga le tusipa ia. Wha aperitadia whai mai. Whai mai e sa saa. Poa sa saa atu lau loto. Amen. Sa saa atu lau loto i le atua. E leo se upu so ona whai o upu e whai le. I think o le anganga o le malosi o le malosi o le upu e se whetaui ma le ang. Amen. A waolo wa o ia lo tātou malu. Tātou te saunga le muai. I taimi o pua ngā. Sa o mawina le upu leo le sa atu. Ina ua o whaia mātou te talo manai tina o le ekalesia. O se te talo wha apea i sa atu. E le ai se mea i te toe, le ai se fua ina ai. I le mawhai o na fua lau tatalo. Po le māma pe tolu pe whaalava au upu. Ai whai o upu uma ia ua mawhai o na e whaia. Paulava ia upu. O lai whetau lava i le atua i le whapea whaaf. I le o whapea mai le atua lo me ua whaia sina māma o lau tatalo le nia fiafi. E le ai e le whapea o le te leo le leo.
Ele whaapea ole mata utia wa upu le tatalo. Opo upu tasanga. Ia po upu fo ia. Upu fo ia atu loto. Ele whaapea ole tele wa upu ele ai se fuale. Ale tatu tama o le langi whaapea mai. O whaataritali ai atalsanga. Langa o te fia whaalongo le ai. Ole upu moni ole ai whaatutusa umata tau po ole fia lava o tausanga o mātou whaapea nei atu. O tau whaafunga mai. O lo tātou le laina umai tasi. E le ai se mea i te toe. O le ala e whaama mawha i ala i lo uloto i le waweao na mātou te talo ai. Le upu leo le sa atu. E ala na maua mai le salamo le whai mai. Le whai mai e tā vita i nu ue i autou whaatutua i ate. Ia se uma i autou mo moli atu. O autou loto i ona luma. O lo tātou malu o le atua lea mo moli. Lea no uma wai le upu leo le sa ole ele se mea i tutua, ele se fua i na ai, tātou tatalo ai mai se i taimi ua luluti ti ngā o le tino. Po o alawa fo i whaafi tāuli o lo tātou i ai, e sa saa wha ai puwai, lo loto ma lo nau. Ta maa, wa o ai le sa saa i ai. E sa saa i le tama, i maleava o oe o lo tama. Ia ole nei, wa o toi sau fo. Ioe na i pe whaapea lau tali le atua. Ioe sa e tali tama, sa e tali whaafetai. Pe o pauno vai mai e ta talo moloa mo le ka le sia i Filipi o te manatua. O taimi uma, every time I pray, I thank God. O pauno lea. O te whaafetai le atua. Pe o le winga leo le ta talo. Ta te sa saa whaaipu vai e le se mea tu. Amene e te le maasiasi. E sa saa lau ta talo. A wao le atua. E te iloa o ia. Nā iai le lua mafutanga wawalo loto asang. Amene. Tu loto. Nā e te alu iai o le afiafi o le tae au, o lau savalivali, o lau memu, o lau nofo, po a lava mea o lo efa ia. Nā e te memu, lava mata utau i lea taimi ma lea taimi. O le sai mai. E te le mata muli. Pe te mai sa atu a venga o ti ngai lo atua. Au wa e masani o na winga. O le atua o ia o se vai puna. E puna pea lava. Ta sina mea no umaua au matatalo sanga. O le vai puna e puna pea lava. Mo e vala au masa ili atu ia te ia. Pi o le matu whaamalo ti tātou sa ili ma le sanga sa ili. A wai fina ngalo ia ia tātou maua o ia. Ia tātou o le atu masanga o le atu. O loo whaafofonga mai o ia. Whitalai e tu o le atu, masanga o le atu. O loo whaafofonga mai o ia. Sa ili, masanga sa ili. O loo fina ngalo o ia e te wheso o ta i atu. Tui masanga tui, ya. Tui ma le whaatua. E ta tala mai. Wa le ilawa se tui ma le whaapea le. Iai tangata ta tauna, iai tangata le whale. O te tui o lau te iloa la iai ta maiti. O te tui lai te iloa mom and dad. O loo iai le tangata ia le tui ana i le langi. E whai lawa sina ese atu. Wa o ta, o le tui ana i le langi, o le tui i whai whaatua. Wa o iloa le atua. Na tali mai le vai aso lea. Lea o le lei ala o lea li lea. Wa o iloa le lau toe alu. Ta maa na e tali mai. Manatu ma efisosoani mo i tātou o a lava o mana onga manatu ma fiasosoani i tātou o a lava o mana onga whaataringa o lo e iai o le olanga ta talo o le atu sa ili tui au e te fiungo fie au aisea e fina ngalo le atua te mafuta atu au a o ia o le vai e puna pea e le matu e whaafia e ia ia te oe. E fōa i mai mea alofa, tele mō lau whanau. E whai mai o tau nai e ami o leanga. Tu lau e leo se o po le awhionga le atua. Whaafifea ona tau avatu mea le lei ma tau whaapea o mea le lei umai avi se au whanau. E le ai se mea siri le lalolangi nei. Na ilo le whaamalie o lau loto i le tali mai le langi. Tala noa nei ia sangama tu loto i le matango fie o le atua. Ma le tali mai ala ua tatalo o la tala na. Ai o fai tala atu lai titi. E mata utia le mo le whaalongo e whaatupu whaatuatua. E whaatupu fia i tatalo o lau toi fo i tatalo lea. O lau toi fo i ai lau tatalo lea. Whawhangu e lea ai ma seisi o tātou o whaapea o te fia ai wa ainga lea o te fia lea ai. E tu tusa i tātou uma. E tu sa i tātou umane sila whanga le atua. Ia Samoa e o la tātou whaamalo sile nai le fiafi. Whaamalo le tatalu whaafitai mo o tau
lo te fili sa unoa i le fia o lo ta watu ta wane ta wifo ma vivi i atu i le atua ona olona pa i atu ona o ana ngā ruenga mamana i te tonu o lo ainga ia e mai se te tonu e kālesia po o ai lava o lo e te talo i ai a o lo eva ai i atu i le matautia se take the credit for me le palangi take some credit for you fai i le atua whawhetai ta mā whawhetai o ta wa ai atu i le matautia o lo wanga lele o ta tala tātou laina whitau i tonu a ai whamalo lava Samoa le o ta tala laina loto Hallelujah. Ia, whātala whātu tātou wala aununga le laina, sauno mai. So fa manu malo Yesu Keriso le Nazareta. Malo Paulo. Wala inga e ya stofi kaitasi ya mesfoyo le mafutanga mamolia. Kaitere patalo fatwaya autofionga. Talo fa Paulo male ainga. Ma salome fakena foya ulot yama matua wa tatu mafuta fatasi mamolia tu ya sanga e fa fita fa fonga le sungale wa ya taito amen fa taitele lava ole pa mai ale maftanga talo al matu ya sto ya ale fa lava fia pe on fa ro mo fa tu ya salome fia alo Esana. Fa fonga mai ale tua. Ia te tonu ile tua ma le maoni. Ai lo na loto mo na ma fa fa. Ma fu ile tua tanga ta moni le na ta ole awa. No kisiano. Amen. Ai mo mori atu nga fa ta tele la va ya utofio. Fa tailo to la va on sai. Sana. Fa tailo to mana tina dile tua mo lo to vala wi masanga fa manuia le tua ya wa yo mana ona masani lava fa bole mole salo sanga loto isi o fine ya ona nei o luta ona na ngutu se chulo va ne fa pungana yo wa la ngona tinga ka mole ya yo asole per tua salo me le talo yo e o tal chunga le na o lo fa fonga mai te lai o ame tātou te mana nao e tātou ole atu te talo amen patu tua ia se o ngasi o wafinere na ia me se foi ma ua malchina ma se ama whanau whanau ma whanau e tuina atu foi se ama tu e kalesia ila matou mafutanga talo ngona whawhenga ia sami o le tina mafuta mai Samoa o al matou pono talo e whaongale sungu mana ia malo e tina ya Josefina ma futa mai lava i Samoa e foi tina ya la nuola masiana fanau ya ua malo ya linka e foi sungale o ya tokiana e le failau na ya e kem fala e fa ua mantina o mato mafutanga le na alo toi fa mole mana mi pia alosi ono sa alo mai ai tou tuina te iso tine pale mai ya le doa e me se foi sunga fa fenga malo manu malo ya fa soma ko ya one na fa so ya emba ya nga te foi le sunga fa fenga ya lo keni na foi maua tu sangwanga alo me tar sanga ta wa mer sunga ya isai ia fa pena ia malele i sai o tai ole amen o ye lo mai malele ia poi ia tai na e karesia ai me poi sunga foi i fa fenga nga uma lava ia e fa pito foi talo ia mo fa fenga nga uma la mene lava to ko pe si mana onga na malo lo tai tonu alele wela auto anu nga tai talo mo manuio nganga mo tātou atu ia mare nganga whaaloalo lava ia auto fioma pare tua whaamore Alleluia amene ia watala me langi de malu Yehova Alleluia Faria foi de vani meni monga luenga ona au foi me rota watu le aso le tasi aso le tasi foi le tasi po amene ole matautia na ole atua ye te mi ngalo ai ai tato ole le feta tala ia inga luenga mamana le atua amen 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 ia Paulo ia di ele atua ilo
soifua ana i le atua. Ia le tua Vai oi. Pai mai le luka e lima fai po e lima. Le li e. Wa atoa le po. Wa tinga aina ai mātou. E le ini mea wa maua. Amene. Ai fai mai. Ai ona o lau fetalainga. Mai ona o lau fetalainga. O te tui fuai le upenga. O tala le nā a Yesu. Ia e vai atu. Ai fai mai se Yesu a alu lava le po fai le. Ia ele ia ai onga o lau fetalainga. Amen. O le mea lea. Te talo ina la vale nganga whawhitai lea tua ona o lo le fiu e te talo. Asana. O te talo ina ia vea o e mawhaiwhaiwa. Amen. E te talatala ina ia ma e whaatonga i lea tua i le tele o mana onga o lo whapena ona e ta ua e mai se fo i o siau whanau. Amen. Hallelujah. O lea tua whamaoni. Asana. Amen. Ia a le whai mai tā whai mai ua si o mia ia le awia whai mai uma kua kele lava. Amen. Ia le awia o whamanianga nā le tua. Asana. Ai le whai mai la o si o mia e seia. Hallelujah. Po o si o mia e nia. Ai whai mai ua si o mia ele awia. Amen. Ua mai awa le langi. Amen. Hallelujah. Wai mai ua mai i le upenga. Asana. Hallelujah. O le upenga o tangata sa ili. Amen. E le alu ai alu whangota e ke le alu nga o au po o lima se tulo. Amen. Ai ke alu ma le upenga lo na winga e iei lo wha moi moi. Asana. Amen. O le te alu ai e te alu la e o la upenga lea e lafo a kungei ma lo whaatua tua ia Yesu e mau ai. Amen. Praise it. Ioi. Ia maka o kia la Asana. o le atua e mau ai mea. Amen. Amen. A e alu e whaid maumanga e whapena fo i ona maula maumanga. Amen. Ioi. Tutupu mai la au ese pe atu tō ina. Le alanga le kupu mea. O le ai se mea alu kuko. Amen. E whapena fo ila le upo le atua. Le alana le tali mai le atua. O wai le ise se o wala watu. Amen. A le whata tu whamenta ma le whamai le fionga le atua. Whamai wala au mai. Amen. Whamai o le mai. Io whamai la ia lea. Ona o tali atua i lea. Amen. E le whamai ia wala au mai o ngakari a kule o le whaiwhi awala ngu lea. A le whamai o ia e tali mai. Amen. Glory to God. Io vano mātou watua. Yes. Whaftai lava. Thank you, Lord, for your word. E se le lo loto o awa fionga mamana. E lau tele fo. Te tama. Ona ua mātou iloa. O e lava o le atua o le pota o mane ata mai. E le masu e ina lo mapo whau. E oe awa o e lava o le atua o le na whaia mea uma lava. Amen. O lau upu o le ola nana e feta lai atu. Ona iai lava lea. Amen. Yes. A o lo fina ngalo. Ia mātou langona ina le nganga o le whatu atua. E le ngata na le whatu atua. Ia whaama oni iai matali tonu iai. Amen. Yes. O le ai tau talangia le mana o le upu o le atua. Tama ea o ilato umana ta ua e lo watari. Wale sese o lilo lau sila whanga. Amen. Ruta. Ioi. I'll just say it. Ia ruta. Le whare tua. O se ingoa matango fia fo le ingoa ne te mai tai o ruta. Ioi. Tina whanau. Ioi. Ese o tama ita i ava mama ta fo i le atua. Ia vi ia lava Yesu ke risa. O ilato fo i malava ia na ta ua mai. Ia. Tō lau mama i luma sa alome wha mole. Sani. Ia tu fine ya le loa. Hallelujah. Fala Linda Lanuola. Praise Sita, God. Sami. Sisunga ya
Ima. Ia, e te sila fia oi. Sunga lo keni. O lea fo ila whaataitai atu le mana o Yesu e tau whainga lulu e uma. Amen. E te talo atua, whalau mai wa ainga le ingoa. Sana. Aleluia. Thank you. O le mea na e tau o whilangalonga mai. Amen. Thank you. Aleluia. O le mea na e tau o le tu whaatasi. Amen. Aleluia. Whai mai to o lua pe to tonu. Ai ngā lulu e whaatasi ma le tai tonu. Whai mai Yesu o te ia ina. Amen. Amen. E sere fia fia Yesu e whaatasi mai e tato watu to telefo ia te ia. Sana. Sana. Amen. Ai le tulia fo ia Yesu se tangata e to tasi e watu fo ima le whaatua tua ia te ia. Amen. Thank you for Paulo's fair. Aleluia. Ia lo mātou tamapa ia e. Amen. Se e whaapena o na whaatu mawina lau whaunga ma whau popo le poto. I le ngutu o lo watali i se tu lo. Na te ilo ai o na tala ina lo mamalu. O lo wha i lo mai. E whailungo le ea le lato fonta talo. Amen. Aleluia. O lo pina ngalo le awa fo e te mana e whaonga uma mea na e tinga ina e whai. Thank you. Aleluia. E whaonga ina e whailo ailo na mamalu. E whailo ailo na te le. Aleluia. Lo mātou watua pa ia e whaafitai tele o i lato uma e kalesia o whaife au o ta maa matina o uso matua ngane o e ua malolo mai le ngaluenga le atua ai elisa e tonunga ele o malolo te talo i tonu a inga suwafa manu malo Yesu Keriso le atua te whaatupu te leina le fia mai fia la ba o ia iova ona whaia le e o mea mana o ilo loto pela i titi pe maoloa, pe toe ina, pe tentiti, ai lo le atua, ma ana ile atua. Aleluia. E a fio ifo ia ile atua. Aleluia. Oro sa ili mai le atua i e ta pua i atu i ate ia. Ile nganga mali wha maoni. Ia no mātou atua, e ta talo ina lau wha unga whai pea, ilo watali. Ia bea fo ilo na leo e luatu, a se leo maalia ilunga o ea. Aleluia. Tonu fo le mea lo iai ai mai se la fine o lo ta ua mai le tua te ma fa tu la ilo wa fine ta mu fai fo le te apole fa le anga lana au nanga ia tu ai le sana me ma fai e sili le ma malu o la fio e sili le malo se o la upu o lo iai le ola fo ia le na le ola nei a le ola ma le ola e fa va afta Yesu Keriso. Amen. Amen. Pafetai Paulo. Atava alo tangata ya sapa manu Yesu moria toile nganga kape bilava. Sanga tuloto. Talo ile tuo munia. Amen. Tuan famiyanga ilunga ya toto. Oi. Yang ngana mai o to ponga nganga mai. Mai le tua isanga fau pele. Hallelujah. Thank you Jesus. Wala mane mania mo tangata. Ele lava mo sanga le nei po. Amen. Sanga. Ya mo po to fa le sunga le wa o ya tai. Amen. Kilo. No, mo tau no no. Amen. Por ya nganga fa tai te kai mi foi tua ma le fua ma tanga. Ya yova. Ya. Leo ina le tua wa uma. Na mungo ta vale ma tu te liwa. O te mala. Mau se whainga mana longa file mure nei po. Tato whawhatasi ma ngelu tau longo le atua. I se fua mo leo le aswa tae au. I e tu pawa. Nga le atua mo le atu le nganga. Le amale nganga whalo alo. Le lava. Ia malo whawhetai whamalosi Paulo. Manu ia tele oe male ainga. Sana. Tai lava. Ia. Soifua. Ia. Soifua. Ia. Fa feilo ia tuile laina sau no mai. Malo lava le ono sai. O te patalo patu. Malo ngia. Ia tu. Ia o tau pertua. Ia malo soifua. Salome tal sanga martua pine ia tu loto. Ngia lea. Aleluia ta loko ngia. Tai wa maua le avanoa i le malulu o nei a piapi. Yesana. Amen. O tau le manatu lava i le malulu. A wo tau manatu lava i le tato ngā ruenga i pai o tele. Tai le alofa ma le anga le lei.
O le li ala ia o tō i lea pō ma Glory lea to pō. God. Hallelujah, Jesus. E ala i la tātou talo. Amen. Ia o manaonga māsangi lava si toina. Sana. O le tino lava i vai ma le tua mo umata. Ia le atua. Ne ngata i lea o si au whanau. Mulianga epi. Talasem. Ngā luenga tāpia ngai ai rinei atu. Monica o question ia ngā oga. Le atua pāpitai. Na umia so tō talo ia o tō pātua. Ia se o tō pine po ia ake. I le pale mai. O e mātua. Pa pena o no wati le mana o tō talo nei a fiafi. Sana. Ia ai moise le lautele o le whanau me o lo o nono po ai. Amene. Nā i teine ma rātou tai tō rua ma whanau. Amen. Glory to God. Thank you, Tō rua Jesus. ma whanau. Ia o mana o ngā masani o si tō ina le nei a fiafi. Pārpitai. Aleluia. Ia le li ia tama ulingia ia wa sila fia le atua lau si ufungo le atao le upu nei a fiafi. Petalainga Yesu. Ele ma tai o fitu alona fai pu fitu. Ia o tau o le atu. Ona fo ina mai le ia o tau. Ia o tau sa ili. Ona o tau maua i lea. Ia o tau tui tui. Asu, ona toi na ilea ia tō. Hallelujah. O mai se upu sa ili, e selfa maoni o lea tua ia tō, e malau a inga. Tulungia, na ova aia le matango fi o lea tua i lau saifua. E o lea sa o le talo, o lea tua le tātou sapua, e o lea tua i whai wawenga, o lea tua i matautia, e tali mai i tātou manaonga. Aleluia. Aleluia. O le whaamalo longa i lona tino a toa mai lona tumua i se pa ia le lofi o na au. Aleluia. I le Jeremia tolu whai upe tolu whauta. O te whaia se fusi o lona mai. Ma se tonga fiti e malolo ai. O te whaamalo lava ia te i la tau. Ma o whaari ati ia te i la tau. Le sili sili. O le sili, o le manuia ma le whaamaoni. Ta mali suafa manu Yesu ke research ina tuai le whaamalo longa ia ulungia wa e sila fia lona tino atoa. Ua na o e lava mātou te sulu whai ai wa e whetala ia mātou sa ili ia atu o elu mātou tama. Tu ina tuai foi ona tua whaafine ia ake le ngata foi leo i whale mai. Il tua fine sa moa ia muli anga ia pa iatu pa iane lau whaamalo longa ia te ia. Aleluia tu ina foi le whanau ia sala male muli anga epi ale ngata foi leo le whanau ia Monica ma question aleluia ia le whanau foi o Australia ma New Zealand tamawa e sila fia mea oma tu ina tu whamanuia ia wa onga le whanau whamanuia i ngā luenga whamanuia i le ulufafo ma le ulufale le suafa Yesu amen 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 ulungia Petai. Ia. Alfangia elele i nei po. Hallelujah. Pa lao lunga o ala. Tai ni po le atu ua le nupo le naya. Ia. Fangia ele tua. Pa taunuina. Ia inga freiroa i manai whanau. Vi ia lele. Soifua ia. Ia soifua ulungia. Soifua. Soifua. Fatalo fatu le vala au i le leina malo lava le onu sai. Talofa. Talofa sau no mai. Ya, talofa fo ile. Malu ko ofisa nei kula le fiafi. Talofa lava. Talo lava di si lau le. Si ai luka ko di. Faola. Ya. O tu ma fono funga le vao nei lunga ke fongi. Tu le vao, tu ma fono funga le vao. Apa fo idua fi ngalo la ngalo. O dua angiru ro kuapte aia e kalo bo ngai kanga kalo nga Yesu swami ya ngai kula ya o kapa o dua ngai kula ya si o ngo o kele mayale le ki apolo ni la ngale nga uaru fa malo lo o la sikolo ngai manu le ua i ku nga mau le van kakki ku mama kele la nga o fa malo lo ma o kalo mo ku apolo ma le ya o fede le solo pengi angeru ai re yo onga ale la ke mga obi e lu kalo ya ke urua la ngale wo
kele mai anga o ule o ki whai anga luenga o sola le kasi. O sola le si kasi le sefer ki apolo, o kele sefer ki apolo. Ai, o ke mga mia luaf sosangi i ngai o ki ngā makua, ai mai fo ia. O ko umara o whafunga mai anga o leo ke kauma. Ma ki apolo ma nganga le anga umar vangi mungi. O lo ufi na o kwai fo i le kalo ai o ki ngā se lua whama, se lua karo whakasima. Inga ro kunga se o kua ngangi pele o longa swafai kung fongo o tuma fono ene le fam sa fatai sa tau. O mau fo ngai ele angeru malai o pole nga mau ai fo se o kamale nga fina o mai le anga i skiwiso. Inga ia mfai na vonga vaksa ua vango ke la koe whamalolo ia kalikongu ina mai la umau ma kakasi mai i skiwiso. E vakua o whamalolo i ai umama ma le o lo fate nga o mfasioki i kakaka. Kosanga kaola. Ya mai se fo ia nganga o fate nga o mafi na umai o ile oki ake lako. Ai o ki fua ele se lako anga. Ya. Le la ke simanga mbia e loso swangi ngai lua fakus. O lo mga o kam fakus o kwa. Ai le alo ki ala ko o le kwa mo ala o lo wa ngol va sfogo ke lua ko e fa. Fa malo lo ilong bua malonga kino mau ngai fo mau fo ngai ala ne ma la ye po kal kalu o se wa il po ai ma bia se lo so sangi nge do ma bia o ru fa ka sima u langa ngai ya ki o bua lo nga i kai ni umo fa lo wa yo ke re ka pa fo i se ru kalo langa ka ka fa ka sima o ku fo ru kalo ru bale kwa ina ia fa fo nga mai ku ai ma wa per maro longa ma fa maro longa nga ma kino ngai ka ngaka ai ka ru manga o se unga ka koma ia nga ka tele ka ko ka ko ku i le ola fa va ia o nga ma fa lo nga ku ke ya ke o ko ia mai fo nga yo ki nga ma ku o ka lo mai fo i mo la uma ia nga le fa ma ula fi nga le la makia fo ia o ki a poro la ma lo fo ki a poro nga ka ma ia le no ka pa o ko nga e ko ku mai la ma ia ko ka fa ka ma i ko nga ai wa ki a ke o dua tu mafono a tonu o le lui fo ile na o le lui o le o le lui o le lui le e te fai mai o le lui mo le tatalo e fitau ia male fionga le atu o te tilo ia o le Roma lu fulu valu tu mafono fai mai o tato ilo fo ia ngalu lue fa atasi me u mai le ia i tato e walo fa atu ile atua o e wa vala awina ilo na fina ngalo awa o e na sila fia ia na mua na ia to fia na mua fo ia fo linga ila to ilo na alo ia fo linga ia te ina ia avea o ia mauru matua o le auso to tele o upula bane ia Paulo o e na to fia na mua wa vala awina fo ila to ia o e wa vala awina ia o ta wami ton wina fo ila to ia o e o ta wami ton wina o ia wa fa ama nu ia ina fo ila to fa fonga fo ila fa upo tolu tasi le Roma valu a fai o le nei se asa tato upu i nei mea a fai wa au mai tato le atua o ai se fa sanga tau mai ia tato o ia lava sana le fa sa ina lona lava alo o tu ina mai o ia e sui ia i tato uma lava e le fo ai fua mai e ia te tato mea uma lava fa atasi mai ia ise a amen wow Tama fa fetai lo lo fa malo ngale fa fetai lo wa fa fine fa fetai le loto tele fa fetai mo le vala awina fa fetai mo le matala mato tele o lana lea nga va ai luma o la wafio o lona va afai o lona vala awina lea ta mama to te talo tama ya ola le afio le nganga ya lona le afio le nau ina ia tape i lalo mea le ti Apollo ia fatu lai mai ilunga tama leola o le tangata na e au mai ai ola i aso wa e fina ngalo i ai tama i le suwafa o ke riso le atu wae e te ilole amatanga e o le wha iua tama a matou wha alongo atu i mea wha apenei matou te pei mau te mei a matou te loto te tele le anga o la ua fionga lea matou te whaitau i ai
o au upu ia tama o au na wa uma na fo I uma mai nei mea le atu ai le au tusi ia mai tama pa I atu pa I ane ia te ia le atu ai te tele mai o mea o lo fe ngai mai ia ia la wo fio ia anga le fa atino ia I loa mai fo ia I loa mai fo e o lo lato I loa fe mai na nala na alu na o la wo fio lava tama e tu watu I la wo fio o lo malu pui ai le nei ministry wa e tu wa ia tama tu watu si ona ainga tu ia tu mafono enele I sa fata matina o lo puno na mai mo ia tama le suafa ke ri o mato lo wa latale le fio mai o mato wali o mato lo fo I pe a pese ma siva mai o mato luma ia nei te moni ma me fa pene ai tama au mai le loto tele ma le anga va mai la wafio le fa unga mai la wafio e ma fai ai ona tautala le tangata e tautala lava ia wafio nga wa ola upu lava le atu ai e ma mai mea uma e ma lolo ai mai uma le atu ai e fefe ai fo ile ali ile ma ese le atu pa lava lea na ole me ma fai ai ona ese ma uma o me fa pe nei le atua ma lo mato wanganga le atua le nau e pipi atu ia tama fa ola le atua fa ola fa lo to tele atiri le atua fa ai loa le atua lo wanganga ia mawani nganga mo la wafio o ai o lato I loa le mata utia o le nei ko nga ministry le atua ia I mawani nganga le atua a wale fe sili pe fa fe na fai po fe o fai tau wai la wafio nga le atua ia po so lato wala a wina fo ile atama ia fa la ala le atu ai lo na lu atu o lo to fo I mai ia manuia le atu ai le ngaluenga wa e to fia ia le atu ai le o e fetalai a fai te e au o ia mala wo fio e au mai la wo fio ia te pe sa o le o ai se fa sanga tau mai ia te ia le fa au unga wa wo fio nga mai lo na leo ma lo na ngutu fa ngana ia le atua ia wo fionga o le atua fetalai la wo fio tama ia vi ia oe ia sanga vi ia oe le atua I lona ainga I lona I mea uma tau ia te ia le atua malupu ipuia le atua malupu ia cover over her in the mighty name of Jesus to you be the glory the honor and the praise ile suwafa o ke riso wa mato wole atua amen ma amen tu fono ia Pui mai te ala ageru ya ke o ko lava pamanguia era pui ya ke o ko malava era ka o kia mera mau ia ene ma fai fo e su nga fai sanga mau ene ia ka nga pili na ko fo i malako ene ma fai fo nga yenga o de vi ina lu ngale no kama o nga fa yo kiere ki a poro o ko tanga ai fa ke le la no fa malo nga le awala manga ya u kinga ma ku manga ya uso ai mai po ngai tinaro pena on tam fai mai hi radio ya lo fa ke mo ko tai lava tu pui o ko la fono fuole va ia manu teleina o faiva ia kai lava pase fua that's a different hallelujah ia ma lole ona sai fa fitai ia sa no mai le o lungo le laina Patalo fa no va se todo ia sa fa no longo se mo va tonina sa va no ia malo la mo fa malo si ne tu la le sia si fa sai foi fa malo si tato ma tanga talo ni pa fia fi malu budu ia le tu me umala va ma foi talo sanga molia na va ia so mo au sia fa na ai ma se la va si tamato ina mal no fal ia ma se sia e khali sia so umala va na i wa inga e le fa ti ia le nganga fa kai ya te o lo fai ala vale fai vai so uma vai pe mo mole tuale nganga fa kai ya te o ya ile tua amen ya o mana o ma tani lava ya ele fa ngalo ina si o tamato ina fa malua malo falo ya ai mai se sia we kali sia to uma lava ya in sai tasio na itama tina ma tu te o na ya no pa nau la tu foi sa
Ata o toli e tonu mautanga singa siyo ba ia foli ngalo foli tua o po e mai tua ia ai lo ia i te la tonu mauta mala ili o ato tua malos ili fa pitol talo na i tamauti na ma tua tonu mautanga singa se ia mai si foi fale una tanga tama amen ia fale mai una i fana ia ai mai se autina na yo wai nga malava mtia ufanau tai to lua mana to fanau ile fanga loina pu na tamam tina ma to si malanga mai Samoa sai ni nga malo si to ne maile ia ai mai si fu si o painga o lo malanga tini sia ngafi tai au fo yo tini si o no fu fuanga po si wai na si o no mai le ale pa wala kala kaselo wala kala kaselo mu o na la tala sai ia amo le mo le lava ia mai si au fa na u fia ngai o se nga no po ia mai si foi la to mo nga lulue so ia ti asi o tau te ia tau pa tanga se talo ka mole lava Aleluia ava mal kalo alo pa sai mole ava no le sunga ya praise God Aleluia nene tosanga li ele tua te lo e masani le tua ya te oi amen Aleluia wa la talo lava lea te talo mo au na le tua e te tatalo mo le ekalesia e te tatalo mo lo wala fanga i Samoa ia maso se atunu o lo fa penana ta ape atu iai aleluia ia e te talo fo i mo e o lo i tono maotanga sengase o maota o tangata matutua aleluia e se lale mana i o lau fasoa ia te ilola oi e ia la le tala fo ila lea ili saito le na luluina mai ka kola ia praise God e ia o isina pa ule le saito i rungo le awala o le papa ia o le pa tuitui praise God ai ale saito la le na lulu ya te oi Wai mai o le mea ua pa u ile ele le o ila tau ia ua whaalongo le upu, ma tausi ia i le loto, ua whaamaoni, male le lei, ona fua mai ai lea, male ona sai. Hallelujah. Awa o lea ma awa atu mamata wilo o oertina ona sai. E te ono sai lava i le whaiva lea o le taulongolongo. Amen. E te taulongolongo lava i le atua. E te taulongolongo i te ngata o le ekalesia o te ngata o lo ainga. E te taulongolongo lau whanau o lo o ngā luenga le atua. O e o lo whai ngā luenga. Amen. E oli ai fo ila mātou loto. Mātou te iloa ina ai. E te le mawhaiona whaangaloina le atua. Amen. Awa le te le mawhaiona e whaangaloina tangata pōpua ngātia. Sana. Ai mai se o au na ale atua. Amen. Ele o se atua loto ngalo a ia. Praise God. Ia e la le atua i lo soifua. Ana lo soifua mana tunatu. E te mana tunatu i mele lei. O lo mana tunatu. Ia soifua malolo ina tangata le ekalesia mai so tama le ekalesia. O lo fina ngalo ia malolo ina tangata matutua. O whanau lea mea ma lea mea. Aile ngati foi lea. Ia o se o nu pere i Samoa. E ui ana mamaulo nu. Aleluia. E te ilo o lea tua e au. E au lana sila whanga. E le pupu ona a au. O le tala nata spaia. Whame a apane e apa atu. E a apa ifo ma a apa mai. Kai mai na te whaatu lai, na te wha malolo, na te lawe ai, na te wha fia, na te wha maa whana. Awa e tari tonu ina, e ei fwoi matangata wha anonoa, o loo e au maia. Ona e o loo pōpua ngātia. Ia lo mata watua pa ia, e sele lasi o awa fionga mamana. O lo wa lofa wha asoa, o lo wa lofa lawe ai.
Ua e whaamanatu a tili le neiti nā lea me alofa. Oh, glorify your holy name, Father God. Ole me la le oli ai o mātou lotu. E toi whamanatu fo tina. A no fo tono lo na whare. Ma whai ana te taro. Mana tua fo i mātou. Amen. Thank you for your Hallelujah. prayers. Amen. Ile suafa manu maro Yesu ke riso lo mātou ta mapa iai. Ia fua ia tu ia te ia le loto fia fia. Wa le loto fia fia o le baila awa o ngālea. E wha fia ailo na loto. Ai le ngata fo i lea. Wha oli ina na te iloa. Tali o ana te talo. Iyo e tau maile mai ua malos. Tai maile whanau ua manuia o onga. Iyo e tau maile malanga o tau nuu manuia. Aleluia. O mea ia e whai e la ua fiole atua. Ili tangata e ana ma tau watu ma sa ili atu. Wafe mai sa ili e maua. Tutu yatu e te tala ina mai. Aleluia. O ole atua e le pupu o au. Ole atua o manuia. O manuia le o langa nei. Ma manuia le o le whaavau. A le whametala tuspa ia. Peitai o le mea ua pa u ile ele le lei. O i lato ia ua whaalolongo i le upu. Ala le e te whaalongo le upu. Ia ma e tau longo. A ia. Ia ma tausi ai i le loto ua wha maoni. Male le lei. Ia whaafitai loto le lei. Aleluia. Whaafitai loto mama. O wai whapena loto lai. Sa ili ma ia ili atua. Ioi. Pai mai la ia oli lava o ia iova. Ona whai a lava le e ia o mea. E mana o ia ilo loto. Ia manuia fo ilau whainga malolonga le nei po. Fai se miti matango fie. Fai se miti a Yesu. Fai se miti e whae loa mai a Yesu. Lona fina ngalo a lofa ia te oi. E ala sua fo Yesu. Amen. Amen. Whawhitai nina. E se si o puru ngā tula whawhitai. Hallelujah. Ia le atua i mea uma o lo whaia. Ai e manu ia te le lava tia mai e po i mana ngā nuna nei tu la le po. Amen. Ia tu soi fua mai ola i le weekend. Ia ma tupo i le hawhiunga ia taito. Te alo fatele mo o tau. Fato whaasoi fua manu ia le po. Ia. Whaasoi fua tonina. Whaasoi fua. Whaasoi fua. Weri tato wala au. Whawhelo ai atu le lensa no mai. Nga patai mura wanoa. Nga pataro pāturi mafutanga. Sa longa ya longo e tui manakua wa o tu stala tama. Wa o ima i ure sa i maangere te motu e. Ui, kalo whai. Tā lofa tu stala. Ia tā lofa tu patua mese a ustua. Ia sanga ma tu loto. Ia pamanuele tua ia topatua. Alea ina ovili atu. Nena miela lote te kalo mo la whanau la pentera ngoi. Ia tu stala e maastani fuenga. Admita e vai. Masinga i parima i stela. O ilo na suafa? O tu stala i ngolo ngo o la pentora. Ia, kei wika. Ia, malau kamakenga i ngoia Anne-Marie. Ia, Mole ia mese whana uma lau kutan. Ia o Stingy o tu singa. O Ruth. O lau kasa. Ia. Ai mese su iyo o Argentina. Ia. Ia tu stala o la veare fuluma pepere sino. Se pentina chotama le ainga. Ia longo ia mna umia lava. Se te talo le whamalo longa e tōkare tua. Aleluia. Nei te maa salo le loto. Aleluia. A whae tātou te whia mana o mier whamalo longa. Ia tuina atu ma le loto a toa. I le atua, i tari le atua i o tātou manatu no tātou longona. Awa tātou te tepa i tua. E tātou pōka tuna i lungu. I o te walawa atu vea ngere tinata, lome ma le matanga. Ia. Tu loto i oe whawhitai le la tu atu loto e te talo mo e mai whanau mo le aina. Ua whafafonga le
Whaafonga le atua i o mana onga. Aleluia. I o le asao le upo le atua. Haleluia. I le salamo a mose e iwa tasi. Whamai. O le nofo le me lilo. E iai le sisi ese. E mau oia le paolo le ona malo si malava. Mai o se whape atu o lo malu ia malo olo. O lo atua se whaatua ia te ia. Wa o ia na te lawe ina oile mai leia le whai manu. Ma le whaama i o te ai. E ufi fo ia ia te o na pa. Au e sulu fai fo i lalo na pa. E whai alo na whaamaoni mau tari puni ma me pui pui ai. E te le fefe le mea matau tia il po le ufana whana i lele au. Whai mai o le whaama i whealua il po sa. Ma le mala e whano i lau tia. Whai mai pa usto afe i o taftafa ma le mano i lo tūtau mtau. Ai whai mai e le sai ane i ati oi. Nau na ai ai o mata. Ele suafa manu malo i Yesu Keriso. E su ina atu ai le wharitua i atu stala. Aleluia le ngata foi lela na krentoto tu stala. Ma le tamao le ainga. Aleluia Maria o Ruth. And Marie tama. Ma to te siti atu i ati o tama. Wa e feta lai o to o mai ati au o to umai tinga ina mafti a venga. O au fo e malo lo ai o to. I o to a moina la wamo. Ma i o to whawa o i ati au. Le anga malu ma le loso maulalo. Ona maua le o to le malo longa mo to ngang. Wai avengo fia la wamo. O la wavenga fo e mama ia. Ia iai le wha malo longa le atua i ati o to. E lesa mato upo le o feta la ia le atua e ala ilo nalo Yesu Keriso. Ua malo lo le tau aina. Fatua tua matali tonu i le atua o ia e ou le wha malo longa e ou le mana. Wa ia feta la i o na wha lava lava foi. E malo lo ai lo aina i le suafa Yesu Keriso. Amen. Amen. Agree uma le tatalo le na. Amen. Thank you, Father. Yeah, e mori atu le ngata. Lo talo mere ngalo oe alo fatere mo oe alo fatu foi mo le matanga talo. Tai lava. Alo ngolongo atu pe i le fa fitai ma lo fa ma lo. Le na ina fa ngalo ina ko i lo walo foi tai mi tatu mafta. Ai fa man mia de chone ya tia te tali wai ainga. Ya le leonga matisinga le tamai la ni mo o to ta ko Yesu. Amen. Tu stala man mia tele o male ainga. Thank you. Sano me sa te fatua. Ya. Sei fuaia. Tolu fitu ta silima iwa tolu wa ile lelei ma le anga lelei o le atua. E ta talo atu alatu te wha malosi mai fo ia mātou. Ia atonu o le au faisi te talo. Sao no. Fitala Yesu ai sao no. Ia. O le au te talo o le mea lava e mai le anganga i lo ia te au. O le au te talo i ovo au le mātou ta mana ta ua mai lava na i o mātou ta mamtina mātutua. O lo i to tonu mauta ngase e tonina ai mai se fo isi na ta ua ta mātou te si i atu i lau fio le atua. E le ai se me sili o na mana o mia i le tangata ua matua le atua e o le mata fia. O le leo le mu le atua e. E o so ai le fia tau mafa. E o so ai le fia whaalongo atu i. Po a fe au mai le dokta o au mai mo ia le atua e mātou te tatalo le umia i lātou na i o lātou so i fua po a lava whaingata o lātou whaafea ngai ta mā lau whaamalo longa mana le atua ia i lātou pa i atu pa i ane pa i ifo whaafetai mo e ka le sia o lo puno no foi ia po fono tatalo uma lava o a inga ma whanau o lo i o lātou tua i tatalo mai i lātou ai sili fo i le mātou whaafetai he o lo tausia i lātou ta mā anga le lei whaatino ia anga le lei faatino la wafio le tuai ia te ila tu fa manuia le tuai pa ia tu pa ia ne ona o Keriso amen fa talo fatu ile wele laina sa no mai talo fatina ia malo lava fa yo ngal wenga osana alofa ile nei bo o fei le lunga telefone fei ia ma no lava mo ngal venga ese mata o fio palo lo atu ia fita sa no o wala agua tu ia se o tina ia fis mole o le foi fato a uma mato mastanga talo wow tina o mastanga le kalesia sana sa o fa malo se le upul le ia ia ai langona lava fia le nei tu la fa longo atu ia te o au na tina ia tua aleluia ai o lo mana o ngatu ina tu fa mo moli ia e sia
tama i Samoa. Ia. O te vai nei New Zealand. Ia. Nei o Tahu. Tahu, ia. Next door. Yeah, next door ku aka ko. Ia. Ia, o te au tama le Samoa. O lona ingoa o Leilani. Tama Leilani, ia. Ia. Masi o tuangane e ingoa ia la bea. La bea. A mole tina ho mana o lia la o tau talo. Ia. Ina ia ili whamalolonga le atua ilo na tino. Ia. O a tolu, tau alua vai aso ta oto ia ili manava, o le manava tinga. Ia, ma le, e maua fo ili tokto maua lunga ma le suka. Ia, a o le suangane, o le manava tinga fo ina ave la ualfalma ia nasi sa moa. E le o wala awa tu le mata o fia o le lei o le atua lo o tau tala noaina le lei atia. Ia. Yes. Tena o mia la wala o tau soani talo. Talo fai. Fei e to tolu mātou. Le o mātou u lima whaatasi ma mātou tali tonu. Tu watu ia sanga e amatalma te talo ele umi tu watu tu mai au tu ia tu loto. Pa lea manoa mai laina. Kau sanga. Wai e mātou te o ia. Ia. Olo ia te oe upo le ola. O le ola nei ma le ola ele uma o fionga whai mai wala au mai. Ona o tali atu aile ia te o sou. O le atua tali te talo. O le atua whaafofonga. O le atua whaamalo lo. Ai le ai fo ise mai ele i malo lo. Na whaamalo lo ina Yesu. O le nganga le wa mato tu fatasi ai tu sama wa fionga. To lua pe to tolu e bala watu ya se o le me mana o foi mai e faia lava. Aleluia. O le tu e te faia me ai fia ai. O tangata o e foi o le tu e te faia me o lo e feta lai mai ai. Ele o se tu tala pelo. O le tu fa maoni. O le tu tali manao. O le tu tali talo. Wa e feta lai bala mai. Amen. Ona utali atu ai lea. Aleluia. Ale wato tolu ma to fa ya te oi. To lima ya taito. To alima ya taito. Hallelujah. Thank you, Father. Tu fa tasi atu ile nei ya fiafi. Aleluia. Fai mai ele mawalunga le langu. Hallelujah. Ya o watu tangata ia te oi. Ele nganga male fatu tua. Ia ya fa fe, ia lo fionga. E te fio le me mawalunga e amato vala watu. Ma fa feta yatu, ma vivi yatu. Fai mai te fio ese lo no kwali. Ai a fio i fo le me ia lo fana. O ai lai fa sama tamai. Pe a fa ye, au ye over mai mato. Hallelujah. Tama o le biinga o le whamanu ma le whaane tanga. Paule le mea mawhaiuna ma so whai atu i ate oe. O le whaafetai atu. I le mana alofa, mana anga le lei o lau a fio. Tama ea, e tali tonuina o le pole nei e ele suinga. E le suafo Yesu Keriso. Aleluia. Ia o tatou tutu whaatasi. Ma le anganga whaafitai i le atua. E whaamanuina lona suafa, aleluia. Yo tatou tali tonuina, ma tatou tua whaatua i upuia o tatou tau tala tua ili atua. Aleluia. Amene. Di ia oita male alo male angangasa. Ia, whaopopo atu ia sanga. Lele tatou iloa uma e moni, wana tau ave o tatou tinga. Tau ave o tatou whanoa noa. O tatou manatu o ia o taia o fasia ele atua. Ma o whaatinga aina a ua. A ua manua o ia ona o a tatou soli tūla fono. O momomo o ia ona o a tatou ami o leanga. O lea o a inga e file mua i tatou. Ua i ona lunga lea. O ona whaalava lava foi, ua mālolo ai. Ta maa mātou te wha amene, masanga wha amene, ua mātou langona, longa tino, longa lofa, malonga lelei, pa i atu a apa atu le atua, e fusi atu le atua. Wha atu atoa ina le atua, i o latou loto manganga, au a fionga e moni le atua. Le ai lava masesi e lave ai le atua, na o yu, na o oe, o lo suafa, o lo fofonga, o feta lai, suafa o Keriso, amene
fa uma tata talo loto. Le o mea le upu mai la fenga le tua. Ino tua tu mai Yesu. Aleluia. Fai mai. E muli atu nei fai longa ye fa tua. E tu tule o tau te moni lo hoa. E tau tala i la tau ngana fau. E festa ngofi la tau ngata. Awai fo e inu se me oti ai. E le a faina i lava. E fai atu o mato lima i lunga e mamai. Ma fa malolo ina. E le suafa Yesu Keriso o mato loto ngata stasi. Wa wai festa lai lava tama o mea fususia la langi e fususia le langi. O mea tata lai le la langi. E tala ina le langi. O mato o atu i atu o tama. Si ti atu lau fa malolonga wa o e ule fa malolonga. Wa e festa lai oto mai atia. O oso o mai singa ina mafti a ben. O a ufo e malolo ai oto. I oto wa moina la uamo. Ma i oto fa oa i atia ule anga maluma le loso maulalo. O na maua le oto malolonga mo oto wa. O wa e ave ngofie la uamo. O la wa ufo e mamai. Ele suafo Yesu Keriso. Ua malololo wa fine polo wa teline ya fia. Ua mate o fatu tua. Wa e festa lai ale aiso mate o fatu tua. E se lefia fia mai au le aluatu ya te oi. O na fatu tua matali tolu. O lo so i fua Yehova Irai, Yehova Rofeta, Yehova Saroma, Yehova Nesi. Le suafa Yesu Keriso. Thank you, Lord. Amen e fei. Wow, God. Tamara tai. Tai tu loto. Tai sanga. Hallelujah. Fei fa tai vala au mai fa malo si mai. Ya oi. Ya oi sa papa. Tai tina. Ya o te mai le meio le atua o to ngana ai bavala au ai masina se ai maso mana onga ya te o to fa tai ten fa tai bon malo no mo le atua la o to talo fa ngana ino au na pa ai lava o pena na fai mala ai o maso Sangata vala awa tu ya o ya vi po ina vi ingole atua ona o to pa te de lava moltalo de po pa menuia le atua inga venga ele po na fai ule nei po tai lava ya ida ngane yo le atua ya o to na tai lava ave lolo na nga le lei fei manuia tele o male ainga ya Soifua. Aleluia. Malo tim, malo. Ya, oleh oleh okay fe. Ya, le sang. Oh iya, fatalo fatu po. Ese la tu. Partai lava, partai tel. Ini nama nuia lava oto, yo laki. Laki. Kalau fai na yo an. Malo le laki. Lava, ede mavai ese lo ma pa oto nai. Tai lava. Ya. Partai de lo fole tu lo mo pe oto lo la manuia ma soi pola lei. Ia ole me lava tasi o mana onga de pinat. Le lava se ngai mama eretino. Ia amanu man baya sia fana mana ya lato fana fa amole mole lava mal fa alo. Esa e kale sia tamam tina ma tu ma ain ka tasiuma. Ia ai ngata fo ileo ai ngal si to lo yo no to papine mauso. Ia mana ya lato ai. Ia mama yo tuanga ne fo ima. Ma uso ma palatu ai ia ai mai se na ia tama ia to fila lulu ma se ona uso va pe fo isi o tuanga ne fai se PIC ia pa ma mole lava ia lava ma le fa alo ia mama ia lava nei tawi vile fo ina ufa ma ia na napi ma nei ia ila lava se swinga ia nei lava se fa tali lava po la finga ngalo leli ia pe mau se fo ia po le lava o ia lava ma fa alo ia pa mole lava ia sana ita talo ele laki pa pe tai lava Aleluia. Aleluia. O ilanto uma lava ia e te tō laulawina e talitono ele o ise tasi o to e lilo le sile whaafonga anga ale atua. O me lala i ane mo whai upe se furuma le lua. A o ilanto uma o e Natalia o ia ma whaatua tua ilona suafa. Na ia abatu ai o lea manuia e ta ua ai i lantou ma whanau ale atua. Praise God. Hallelujah.
Mai le mana ye le upu le tu le wa. Fai mai. Exactly. Hallelujah. Wata ua ila tu fana ua le tu. Ai sea. Fai mai wali tino tangata le upu. Exactly. O le upu le tu na fai ya I me umalava. Hallelujah. Hallelujah. Ai talu ai. Wa mana o lava le tu se fa ali tino tangata mai lana upu. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ele ngata na liu tino tangata le upu. Ai na toi maliu fo le upu. Amen. Hallelujah. Fai mai wa mau fo yo ia. Ma itato. Fai matala tispa ia na mata fo ia ilona mamalu. Amen. Amen. Hallelujah. Vai. Ole mamalu yo le tua. Ole mamalu yo lo nalo. Ole mamalu yo la na upu. Ole mamalu yo na upu. E malu ai tangata puapua ngatia. Amen. Yeah. Hallelujah. Awa o ia ole ala. Yeah. Fai mai eto atasi lava tama. Eto atasi fo ilo na alo. Thank you, Lord. Hallelujah. Ai fai mai. Onga o lea lofa muti vale o lea tua I ate oi. Mai tato uma. Fai mai wa au mai eilo na atali I pele to tas. Fai mai o lana fina ngalo. Au wa ni fano se tas. E te ilo oi fai mai. O e fa atu I ate ia. Hallelujah. Fai mai na fa atu ia. O na fai lava le e ia. O me mana na o ia tatou loto. Hallelujah. Wai fai mai. I lunga lava o le nasa tau. Na la ngona e Yesu Keriso. Le tinga. Fai mai Yesu. Wa tinga lava. Ai se a foi. A wa foi. Ele I se me le tino Yesu ele I malingi mai toto. Amen. Pai mai lona tu mua I se o atu I le alofi ona vai. Hallelujah. Pai Yesu wati ngā lava. Ai fai mai. Awane I fai lo loto. Amen. A ia fai le fina ngalo o lo utama na awina mai ya. Amen. Hallelujah. Ba ai le alofa muti vale o le atu. Hallelujah. Awa ka fefe pe ango se tangata foi lele. Se akali moi oi o le amela o woki ai o le akali o kup. Ai fai mai Yesu. Lo tama ai. Awa lava mai watinga ai awa lava nei fai alo loto. Ai ia fai alo fina ngalo. I lo lele Yesu. Le fina ngalo o lona tama. Amen. Yes. O lona fina ngalo ia ola le tangata popua ngatia. Ia toi fo I mai le tangata I fai ngatama popua ngā. Po anga sala mamafatianga ese. Amen. Hallelujah. E mana o le atua. Awane I ese tase whano. Amen. Hallelujah. E o le mea lea, o le e nau mai le loto o le atua. Hallelujah. Ina ia whaola ina tangata, langa watinga ina ailo na alo. Hallelujah. Whai mai leo Yesu, ia o te alu, ai o te toe sau. Amen. Amen. Ale wa wha ailoa mai. Wa wha ailoa mai le matautia o le mana o le upo le atua. E tau mai ai tātou. A whai tātou te oti foi. A o ia ke riso. Tātou te toe ola. Amen. A whai na toe tu mai Yesu na ie uoti. Ona ole a lofo alona tama. Amen. Ai a lofo foi tātou I le atua ma tātou. Wha atua ia te ia. A oti foi tātou. E toe ola mai fo. Hallelujah. Praise God. Fai mai ile neia vai tau. Fai mai ola e fio a Yesu le langi. Amen. Ola ena te fai ele fautua. Ele ole o fio ngungu. Ola e fio fautua Yesu le auta matau ole atua tama. Ole pa ua ole tangata pe pa ufo itarsanga vitama. Amoni mole. Te evatu se ava noa. Hallelujah. Praise God. Ele onofo la Yesu. Ai fai mai la fai tali lona toia fio mai. Amen. O lona toia fio mai la. Hallelujah. O apopua ngā mawhaingata. O alu tia mawhita le soifuanga ua o ye. O matangi fo I mawha e a whātia ai le soifua ma le whainga malanga. Ua so wai le basa. Hallelujah. Ua ngoto ai ba. Hallelujah.
Ai e sele le le o le atua. Fai mai a o I ina. Ona tango le le atua e fatu la I mai le tangata e lona mamalu. Ma lona mata o fie. Hallelujah. Fai mai wa umona fai. Fai mai Yesu wa umona fai. Ele ai se mea e tasi ele I fai. Hallelujah. Wa umona fai de ola e whaavau. Wa umona fai ele no fuanga. Fai mai Yesu. Ana le ai fo se mea no fuai oto. Se manu o te alu e fai se mea no fuai oto. Ona oto e saulea e avatu oto. Ina ia iai oto. Whaatasi mau. Ile mea o te iai au. E se mana o Yesu tato te mafuta. E mana o tato te mafuta I leo langa le nei. E mana o foi. Tato te mafuta foi I leo la e whaavau. Whamole mole lava tama. E mato te whaatangi sia pea le mana o loa lofa e tū le noa. Pai mai, wa umale a lofa o le atua a. E ala ilo nalo. Pai mai loa. Ia o le lala o li liu I le alofa tū noa. O le alofa ele se mafu anga e whai ai. Hallelujah. O le alofa whai fua. Aleluia. Lea la whai mai ia. Li liu lo na alofa tū noa. Ma liu lo na alo. Ai le se anga sala e mafu ai o na mariu Yesu. E anga sala tarasanga ai mariu ai Yesu. Aleluia. Seiva aila le mata utia o le mana alofa o le atua. Tele pupu ngana o fo ia ile o langa. Ai whaftai le atua. Pai mai wa faile nei mo oi. Wa faile nei mo o tau. O se wha atua tua mai ia ta. O te whai ala. Whaftai lava tama. Se avatu tama. We still praying. We still praying. Oh Father God. Reach out. Reach out to your daughter. Touch her from the top of her head down to the sole of her feet, oh Father God. Hallelujah. She knows you. She loves you. But because of too many, hallelujah, affecting, that is affecting her, Father God. But Father God, let her focus on you. Let her look up to you. Hallelujah. Oh, Father God, in the mighty name of Jesus, we stand together with her for her needs. In your mighty name, Lord Jesus. Amen. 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 Malo. Malo lava. Ia, leilaki. Ia, o le atua le na ua te talo atu sanga. Alau tele atu lava. Ia. Malo lava. Ia. Kai le lofa maleanga lei. So ani mai fo I na patianga. E mai fo tenta to se loa. Ia per te mai le lang. Ia te oto mo pe oto lo le malo. Kai lava le laki. Ia. A pe fo nai to wainga. Ia. Ia ai fa kai le lofa tu no. Hallelujah. Manera te malang ya te oto. Tai lava. Tai lava pe fo isi anko na. Yeah, Uncle Taito. Yeah, Taito. Yeah, Brother Taito. Susunga ya Taito le. Le wa. Tai lava Taito. Yeah. Ta fetai le laki manuia tele o male ainga. Yeah, so yeah. Hallelujah. Taito. Yeah, okay. Yeah, o te fia alua te fai tau le fionga le atua le na wha malo si mai tātou. O lewa ele, ia, sauno mai le oile laina ua maua atu. Ia le atua. Alofa. Malo. Ole au. O fiu ka karika ko por kala me last Friday au. Au mako moi malai le so kofi. Ko so sola le kofi. Ale ko ko mai maro falong ako sa ufa pe o ya le la usushi mako wa mi le kofi. Le ya o e longo kulava. Ia. Ya. Ai mo mori aku le nga fa kai mar fa malo ya ke ko fer ko lo ko sa se ko. Ia. Ingala vale ka mai wa minus what minus. Ei lava ke lem pe ko la fo. Amen. Malu fa maongi ya ke ko. Pro o langi yo ko ya ke ko fer ko. Te ata no fia mo lo oli. Yo. O ke iro sa o ke ka.
Au sa ulu pokala me fa pe o ito wala ke ule mo wa. Ya fa kai ke. O failo so so nga. Mo mori aku ma ko lo fa anga foi ma ko mang onga ya ke ko kinga ye mo mo aku kama ma ko hole o kongol pokala. Kalo. O fa ya ke lea. Yo kai ranui. Fa fe kai kama lo fa mo wanga le. Ai o ngol ka kalo ka wanga wa kula o fio o fa onga lo fa me kama ni ai sika yo mato. O le ma ko kalo. Ia kaulu longa lofa koe fafo isia longa malo si inga luenga o ngai. Ia ma ko wole aku ya ke o koa o lo fai maso so. Ia. Kau au ka ko va fe ngai mal ka ko. O lo ko mori o ma ko manga. Sana. Ai koe fafo isia na malo si ka mapa ku sai masonga. Longa fe ngalo o valu se fulu o ko sanga ko inga. Wow. Yo, ai fa au ka malo si malanga le lo ko le kwa. Ya, mole kola nga fa afkaya ke o ko far ko kalo sangalo moria pe mo kamar ngi ainga. Nene. Ya, fa pe fo ya. Ne kinga le ainga o fa nga afa ki ma e fa pe nga fa ke ko inga. Ya, ale fa pe la ya ko nga o isi ale fo mama. Ya. Sala. O meu fa ma ho ile mo wo ma. Amen. Pa ya tsule mana le nga. Ya. Mori ko era nga fa afkaya ke o ko far ko. Ai mai se o kinga ma ko ya mela ko ngio puleki Grelin. Ya. O vars ful ho mo ko pon ka usanga. Yo ya masio anti de worin konge ngo ya fa fo. Si on ari o disak. Fa muia le ko iro ko ngalo ngalo po ai le fa ngalo ngai se wa kali ia ri roi. Ia. Wa fiu su en fa la fa ma como. A o saul como ki ka kala ma ka po ki la va alu la fie ko. Ia ka ko va ai la ia i no. Le manga fa la fa. Ko am yo tama. Io ka wala. Au man ko lo ka po e ka kala kula ku le am pi di mammo in pi la fa ka kala. Ole. Ole ulo nge ko nga kam. Mole ko la nga fa ka ya ko lo ko mol ka sanga. Iwe. Jama mga onga nge ko inga. Ide inga mal fa ngau. Ia fa mo ia foi ko ya ko kai no la ko. O ia koi, io ko mo ka malawa. Ia. Le vale so ko ko. Amen. Ia fa ku muinga la ko sa lo for al ka ko ma fa. Ia. Ia. Pa mo ia me foi ko nge ko inga bis sa ko ya fia. Ia. Ai vi ia le ali ia. Ia fia fa ko fa so foi. Hallelujah. Ia. Malo lili va ai ia lela le mato fa malo si le sanga vatu ya auto pa mai le feta laita mai ya o lua auto uma yo to ole atili ona fo ina tu ai le ya te auto yo to sa ili atili ona auto ma wai le yo to tu ona to ina ile ya te auto wa ai se ole ai se sa ili ai se tu ile to ina mai le fight to yo fionga le tua Lili male au ai matou te tatalo I luma a fa fonga mai le atu numa. Ia anga le fa atino le atua ia te urio fa malole. Sa ili malo fa ia inga le fa malole manga fangafa. Fa malo a apa ita mama tina anko mai uma ita umai. Ia sili ai le sila o le atua yo o lua loto mo lua nganga. Awa ole mea te ole fatu te toto to lili umai lava o ngaluenga umai ave pe ole fa malo si fa lau tele ia mali roi le tu ai fa fetai lona langa o tu pua e male manga fa lafa o ilo lafi to tonu ana fa pe o se mea fa le tonu ia ola wa malu o ia ina pe a fa ole ma fa fa ngale na ta mai titi tama anga le fa tino le tu ai a fia ina uma inga uma o lo alo lofa ia fa fo Wellington e Antonio I Grelin le tina fo ia lili o lo ia ina fa le tonu le tino ia ai mai se lava na yo la inga uma lava le tua anga le leila o fio le tua o lo vi inga le tua nei se ia o se dia o le fa vau lava Amen ma amen. Sorry. Hallelujah. Atonu ole. Kere aki o kokinga ia a peo fai a fa muere ko aki o kurngei po a ko fa so foi fa lili
Say for. Amen. Wow, whawhetai taito. Yeah. Yeah. Yeah, okay, yeah. Tai lava. Wow, malo sang. Wow. There's a lot coming through. Hallelujah. Wow, deliverance. Amen. Samoai. Yeah. Tu lo whawhetai, whamalo lava. O lo mātou malosi e maua mai fo ilea i le tau langolongo mai ma le tau sanga i mai le polo kalame. Anga le lei whaatino le atua ia te tau le nei vai aso le atatu. Ai tātou toi whei loa i le vai aso fo. O salo me mito moe le nei. Amen. E monila fionga le atua mai e siri lava o ia. E stele lo na mamalu e le ma wha matala talaina lo na poto. Amen. Aleluia. Mai e lango le li. Ye ua puanga atia. Ai lafo tuina i lalo. O e a mio le anga i le to ele. Oh Father God. Ia whai ma ia o tobi vi i atu i le li. A wa ele lei o na whaipe senga i lo tātou atua. O tara sanga se yuli puleti ato ato whaia soifua Samoa. Tu loto Robertson le au misi pati to wha. Soifua Samoa. Amen. Oh gosh. Thank you Lord. Oh my gosh. Glory to God. Thank you Jesus. Amen. Look up some. Loto. Oh yeah. Look that way. Yeah. One. Yes. Got it. Ali kukuwa. Ali kukuwa. Soifua le atua e au matato Tafi mawile pa atutua savali Pea e leo toi mama Oh yeah Fa amalolo si Taule tawalele Olo o soifua le atua e au matato Down
ia tu isi au Samoa Ulenga ua faa solo atua Ne faa mai po I ua tau leinoa Ai ona ua e tamao a inga ile oa Tumua pule a inga mana tawa Tanga ile sami ua so o le masa Toe liu liu le pa'au tanga Tangata ia o la male pia pia O ne ia so a whainga tale soi fuanga Anoa noa lo tama fau fau I nei mau tala ua sala lau E ua tatoe o oia sa paa pau pau O le malo mo tangata lau tele O tangata po I le pale mene E lango lango mailo tatou sai fau tele Ua pule a inga mana tawa Tanga I le sami ua so o le masa Toe liu liu le pa'au tanga Tangata ia o la male pia pia O ne ia so a whainga tale soi fuanga Tanga lu fo I ua mou atu Ua tau lea I fo I se mamalu Paata sina I le ala toso pa'alau fala Ta I e o le tamalu Alama toe sa sa le papao Se manu I o Samoa moa tae au Ua pule a inga mana tawa Tanga I le sami ua so o le masa Toe liu liu le pa'au tana Tangata ia o la male pia pia O ne ia so a whainga tale soi puanga O ne ia so a whainga tale soi fuanga Hey girl, take it easy, slow down, so far
le Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina oe i laungangana fitu aso le vai aso. Talo fa Samoa, wa ule ne yo kasputi alu, awal suwi ya ngila wa ule kio. Aeva eva mai ina se furulima iwa kolu amo Radio Samoa. Bevela a. Luas fulu minute ona tano ni tulai fulu mai por klame pionga i paritua. Paritua ya salome michul fa pena for paritua ya talo sanga se yuli politiu ato ya mar paritua ya tu Loto Robertson Mesipati mori fa manoma fa tai e paritua meselamo nei por klame tato fia pa ponga pa longo ya mai se o wina mai le upo le ola o le sulu yo tato mai o le mam lama yo tato wala pa tan mano le tunu lo va penanta o pati mai bala o mai mo mia le talo antu o le ato tol manos ya o si la fia le tu me o me to pilngano mo tato loto mo mia lama talo ya so uma o le ato tol manos si inga sengase si mai fo mai o lana pa mano longa pa yatu pa yane pa ipo mo al malosi tato te nga mo ye molon pilngalo pa te tela vai pa tu ya salome ta sanga ma tu roto mo nepal klame fo ya tuia mo mria pa to nuina I moto malawa I le lofa malanga le lo tato tua to fo me vo tato por klame le na ile pa yaso mo pe tato dia ile alofa maranga leo tato tua te tonu tau lunga po mas tau tua le ona fata wa sa mole tonu pele nei es pai pai asa ma se mau la lava se la ngona se ngana o so po tu taito pato ese a taito le malo le tonu fa ma ngano le ona fata wa e pusia pe tato ile no nofo fe alfani ole fina ngano leo lo tato tua lofa te le atu malo tato sunu e pele lo loto Samoa loa le atu Pasifika ne po atu no pia yai mano no poi mai lo tusa le li so tato manuia mana tua pe la to le atu to malo siltino ye yai fa malo longa le li so se motanga singa se moto malawa ye yai le pile mo le li Miso ai ngo pia ngai pa no noanga ni se pele ma tanga mo sien malanga mariu pa mai se le nga ngo le li ai manuia la ma no longa le nei po I le lofa mai o lo tato tua pia ngai ma le manu lu tato pa ma fa ina ya a lo tato tua pa ya tu Iane tato te mano losi ai a lofa te le atu manuia mano longa le nei po tato te pe loa I pe tato ta sanga monia taito taloto le au ona saifua ma ia manuia